Halleluiah. Amen. I dam kim tek na le. Pasian min phat ding i ready tek na. I ready ne, i vekin dingto ni maw. Tunin Topa nang tawh kikholhkhop man huam sa ing. Hih munah keute tawh hong omkhawm inla kei hong lawng in cin khatvei Pasian tungah biakpiakna pia khawm ni aw. Ka nopsak pen uh, ka ut pen na mun, na khe phungah nong holimpihna tepi ning om kei, mun dangah om kei. Nong piak lungnopna a kicing nong itna. Mun dangah ni tu ka om sangin, nang tungin ka tung mun nuam zaw hi. Topa nang tawh zin thum kong ni, sunah nang tawh kikhol kong ni, zan ciang nang tawh hun ni, na aw kong khen zaza nuam hi. Topa nang tawh kingai semsem, nong itna ka tel zo semsem, nang tawh holim in ka kha tawh nang kong pia, nang tawh om a nuam pen. Minthanna hi kei, gualzawhna hi kei, hauna hi kei, lawhcinna hi kei, tua khempeuh tawh ka lunggulh den pen, ka zon masak pen na lungtang hi Topa. Mun dangah ni tu ka om sangin, nang tawh ni ka do mun nuam zaw hi. Topa nang tawh zin thum kong ni, sunah nang tawh kikhol kong ni, zan ciang nang tawh holim in na aw kong khen zaza nuam hi. Topa nang tawh kingai semsem, nang tawh holim in ka kha tawh nang kong pia, nang tawh om a nuam pen. Halleluiah. Nang tawh om a nuam pen. Minthanna hi kei, gualzawhna hi kei, hauna hi kei, lawhcinna hi kei, tua khempeuh tawh ka lunggulh pen in, oh, ka zon masak pen na lungtang hi Topa. Mun dangah ni tu ka om sangin, nang tawh ni ka do mun nuam zaw hi. Topa nang tawh zin thum kong ni, sunah nang tawh kikhol kong ni, zan ciang nang tawh holim in, khen zaza nuam hi. Nang tawh holim in ka kha tawh nang kong pia, nang tawh om a nuam pen. Mun dangah ni tu ka om sangin, nang tawh ni ka do mun nuam zaw, mun dangah ni tu om sangin, oh, mun dangah ni Tua khempeuhte sang ka lunggulh den pen, ka zon masak pen na lungtang hi. Minthanna hi kei, minthanna hi kei, gualzawhna hi kei, hauhna hi kei, lawhcinna hi kei. Tua khempeuhte ka lunggulh den pen, ka kisam pen in aw Topa, na lungtang hi Topa. Mun dangah i tu ka om zangin, nang tawh ding ka dawh mun nuam zaw e. Mun dangah, mun dangah i tu ka om zangin, nang tawh ding ka dawh mun dangah i tu om zangin aw. Mun dangah i tu ka om, nang sa pen ung ei Topa. Nang tawh ding ka dawh mun nuam zaw, mun dangah i tu om zang, mun dangah i tu ka om zangin, nang tawh ding ka dawh mun nuam zaw e. Topa nang tawh zing thum khawm ni, sunkal nang tawh kikhawm khawm ni, zan ciang nang tawh holim in na awk hong ken zaza nuam hi. Topa nang tawh kinai semsem, ka tel zaw semsem, nang tawh holim in ka kha tawh nang kong bia, nang tawh om a nuam pen. Amen. Amen. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Tintuah ngompipa nungta hi. Amen. Amen. Nang ngompipa, kei zong ngompipa nungta hi. Halleluiah. Tua nungta Pasian pahtawi khawm sese lai ni le. Halleluiah. Tua pi khut beng sese ni. Leipiakna pekin a om a, na khempeuhte piakna bulpih, na mu lo na mun om kei, na mu lo na mun om kei. Nisim in ka tuah thu khempeuh, na thei lo ka la piang om kei. A piakna khempeuh sung pan na vangliatna kei nong musak. Meiphuapi sung panin Topa hong thon tua hi. Humpi dekam sung pan hong honkhia hi. Hey! Ka mai-ah suangpi pan ka dawh ding tui nong pia, ka galte ong na mai a nong lui hi. A nungta Pasian. Hey, hey. Khempeuhte pianna bulpi, na mu lo na mun om kei. Na om lo na mun om kei. Na om lo na mun om kei. Nisim in ka tuah thu khempeuh, na theih lo ka la piang om kei. Amen. A piangna khempeuh sungah, hey, na vangliatna kei nong musak. Meiphuapi sung panin, hey, Topa hong thon. Humpi dekam sung pan hong honkhia hi. Hey, hey. Ka mai-ah suangpi pan ka dawh ding tui nong pia, ka galte ong na mai a nong lui hi. Topa. Na khempeuh. Amen. I Pasian in na khempeuh thei hi. I Pasian in na khempeuh tel hi. Na om lohna mun om kei. Nisim in ka tuah thu khempeuh na theih loh kal a piang om kei. Bangci? A pianna khempeuh. Oh, ama hoihna, ama vangliatna. Oh. One, two, three, go. Meiphuapi sung panin Topa hong thawn tua hi. Hei, umpite kang sung pan nong honkhia hi. Yeah, yeah, yeah. Ka mai-ah suang. Amen, amen. Ka lawhcing tui nong pia, ka galte omna mai a nong lui hi. Meiphuapi, meiphuapi sung. Oh, oh, oh. Umpite kang sung pan nong honkhia hi. Oh, ka mai-ah suangpi. Oh, ka lawhcing tui nong pia. Hey, ka galte omna mai a nong lui hi. A nungta Pasian, tua nungta Pasian na tu khut na na pahtawi sese lai ni. Hey, halleluiah. Sihna sungah thokik, sihna sungah thokik Topa. Misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute nangawn thupia. Topa'n sem thei hi, Topa'n sem thei hi. Hey! A lamdang Pasian, na nung na tawh. Misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute nangawn thupia in a hingsa, na ngai in sa kai. Oh! Jordan sang khai ni, ka pen sa khawm khai ni. Hey! Misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute nangawn thupia in a hingsa, nang a ding sa kai. A hun lap lo om kei, a lamdang Pasian, na nung na tawh tu hi. Sa khawm lai ni, sa khawm lai ni. Misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute nangawn thupia in a hingsa. Hey! A hun lap lo om kei, a lamdang Pasian, na nung na tawh tu hi. Meiphuapi sung panin Topa'n hong thawn. Amen. Hey, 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 hey. One, two, three, go. Suangpi pan ka lawhcing tui nong pia, ka galte omna mai a nong lui hi. Misite, misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute. Oh, upna tawh sa lianlian ni, upna tawh pulak lianlian ni. Hey! Na nung na tawh tu hi. Misite nangawn baih lua hi, i Topa dingin baih lua hi. Hey! Na nung na tawh tu hi. Misite phongkik pa. Oh, ngukeute hingsa kik pa. Hey! I Topa nang a ding sem thei hi, nang a ding sem thei hi. Oh, oh, misite nangawn, misite nangawn i mucin a pongpa, ngukeute nangawn. Hey! Nung na tawh, na nung na tawh tu, misite nangawn a thosak Topa. Hey, i mucin a pongpa, ngukeute nangawn. Oh, nang a dingin baih lua, nang a dingin baih lua. Hey, na nung na tawh tu hi. Meiphuapi sung, halleluiah. Topa'n hong thawn tua hi. Umpite kang sung pan nong honkhia hi. Oh, ka mai-ah suangpi pan ka lawhcing tui nong pia, Topa nong tho, tua hi, kumpi dekna. Oh. Ka mai-ah suak ding pai, ka dawn ding tui hong pia, ka galte hong na mai, an nong lui, meiphuapi sung pan honkhia, meiphuapi sung pan, Topa nong tho. Nong honkhia hi. Ka mai-ah suak ding pai, ka dawn ding tui hong pia, ka galte hong na mai, an nong lui hi. A nungta Pasian, tua nungta Topa khut beng a pia lawm siahsiah ni. A nungta Pasian nangmah kong pahtawi uh hi. Nang kong liansak uh hi. Phatna khempeuh hih munah nangmah kong pia uh hi Topa. Vanglianpa Pasian, ka lungsim sung khiatna mah nuai kong zuan. Kisap theihna suakkhiat, kiniamkhiatna tawh kong zuan. Phatna lukhute, ka ngah thuphate nang nong piaksa hi. Na khe bei thei lo ang it i Topa khut bengin ah Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Thungetna nei suak ding hi hang. Tulaitakin ah hong uk kumpite thungetna phawk ding hi hang. Kawlgam kumpite ading, Kawlgam khanlawh nadingin ah phawk ding hi hang. Isaac Mangpite, Vannute a sawt loin Zangkong zuan ding uh ahih manin Topan Zangkong panin ah amau mission field-te mah hong kipat theih nangin ah le a cidam nangun ah thungetsak ding hi hang. Khaitawng a sawt loin Mali zinin Mali panin ah visa siau kikin ah Kawlgam lut kik ding ahih manin ah Christmas te, Vannute tawh Gideon Mission Field tengah pawlpih nuam ung ci ahih manin tua dingin ah Khaitawng thungetna ah phawk ding hi hang. Tua tak ciangin i pawlpi sungah damlote phawk ni, mundang gamdangah omte phawk ni. Khamangthangte adingin ah thu ngen ni. Topa hong tonpihna, Topa lamlahna ngah in ah pawlpi sungah sangkah sang naupangte, nasemte, private business a tatuam a neite, damlote khempeuh le tuni-in ah na lungdamna Topa tungah ngaihsun inla, tu kha pen lungdam koh kha ahih banah innkuan nipi ni ahih manin ah tuni-in Topa in thupha hong pia in ah, innkuan sungah, i nupa kalah, i tate tawh kalah, i teekte tawh kalah, i unau kikalah Topa in itna hong guan a, no suahnate hong hotsem nangin ah, innkuan sungah kua khamangthang a om kha hiam cihte lungngai kawmin i Topa maipha zongin i vekpi in Topa khut sungah thungen in ki-ap khawm ni, thungen ni. Halleluiah, halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa nangmah liansak Topa. O nangmah pahtawi Topa. O Topa tuni-in Topa nangmah Kha Siangtho lam tonpih ni Topa. O tuni-in damlote Topa damna hong piaksak in, kalpawh in Topa damna hong piaksak in, Topa hakkawmte kimkimte damna hong piaksak in. O ka pite ute, ka pite nute, o Topa nute, nute ai zongin, o Topa nute, nute nuntak khansatna, cidamna, damna Topa nangmah hong piaksak in. O siavuan le Topa media ahi zongin, o Topa nuntak, Topa nuntak, Topa ai zongin Topa. Topa Pasian, thawntuang ahi zongin Topa, bangno ahi zong damna munah cidamna, ludamna teng piaksak in Topa. O Topa, mundang gamdang a om khempeuh Topa, khualzin gamvahnate Topa nangman hong tonpih in cidamna, ludamna hong piaksak inla. O muanpite ahi zongin, o Topa Pasian, lunno ahi zongin, o Topa Pasian, nangmah Kha Siangtho in tuangpu ahi zongin Topa nangman thupha hong piaksak inla. Amaute nasepna le omna mun ciatah Topa nangman cidamna, ludamna, suahtaknate a thakin hong ngahsak ngiat ta in. O Topa Pasian, nangman hong tonpih inla, sangkah sang naupangte tungah Topa gualzawh masan daupainate hong pia inla. O Topa, sangte ahi zongin, o Topa Pasian, kimno ahi zongin, pino ahi zongin, o khaikhaite a kipan Topa, sangkah sang naupang mimal kim tungah Topa nangmah kiang pana hong pai cidamna, ludamna le o sangkah mimal kim tungah nangmah kitangsam sum le pai le pilna cimnate Topa nangman thupha hong piaksak ta in. O Topa Pasian, Kawlgam sung khanlawhna hong pia inla, Kawlgam ki-uknate Topa nangman hong puahpha ta in. O Topa, kote hih lai-ah nuamtakin ka om laitakun, ka gam ka lei uh ka et kik uh ciangin Topa, ka nu ka pa, ka sanggam, ka laizomte uh Topa khasiat huai-in, Aw Topa, nuntakna hamsa ahih manin Pa aw, nangman amaute tungah cidamna ludamna le hong uk kumpi mahmah a hoih ngiat nangin a thupha hong pia ta in. Mayor-te, aw governor-te, House Representative-te, senator-te le aw cabinet sungah nasem hong uk kumpite mahmah Topa Donald Trump le aw wanzi khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Kilungtuahna, gam le lei itna le aw Topa sipuaite hong khang liana Topa, gam hoih gam manpha, aw gam nuam a suah kik nangin Topa, Kha Siangtho in Topa ka gam le ka lei uh khatvei hong puah kikin hong zun kik ngiat ta in. Aw lungdam ung Topa, damlote Topa nangman damna hong pia inla, aw suakta lote Topa suakta sa in tunin inn lam hong zuansak ta in. Ka zak ding uh phatna late, ka zak ding uh nangmah pahtawina late, ka zak ding uh teci panna le lungdam ko biakpiaknate le nangmah nasepna, nangmah kammal pulaknate khempeuh nangmah minthanna hi ta hen. Hun khempeuh na khut sungah ap kik in le ka nuntakna ka lungsimte uh Topa nangman hong ompih a nong makaih lai ding ut in. Suan nang muan nang nei lo sinah pantan khiak om Jesu min tawh thungen kiap ung kote biak Topa Pasian aw. Amen. I vekpi in a tu kik ni ei le. Hai le nguai. Topa in thupha hong pia in a, kha 10 Topa in hong zawhpih in, a nipi thumna ciang hong muaksak, hong dawnsak a biakpiakna suang kielsak i Topa Pasian in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Hai le nguai, na taklamate na len sin aw le. Hih ciang na tunna Topa hong damsakna hang hi na ci o, halleluiah. Hih ciang i tunna Topa hong damsakna hang hi. Amen. Ei thagum hatna hileh tung lo ding hi hang. Ei thahatna hileh tung lo kha ding hi. Ahi hang Topa in tuni in ah kum khat hong cinpih ziau, hong tonpih ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Khai le nguai, i vei lamate kiang na hopih inla, nang kong muh ciang tha ngah ngiat ing na kici dih vo le. Halleluiah. Khai le nguai, tuni in ah Topa in hih ciang hong tonpih i lungdam ngiat in nui lela dih tawng i vekpi in ah. Halleluiah. Khat, nih, thum. Khatvei ciangin ah nui khia leng i tawldam hi. Amen. Yeh suak lo napi in ah maingum bekbak thei hi hang. Topa in a maitai zo ngiat dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hai le nguai, Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi ci-in ah thumvei awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Pa, Tapa, Kha Siangtho aw kong muak uh hi. Amen. Khut beng Topa pahtawi khawm zehzeh ni. Ka omna mun man hi. Amen. Zato i tun ciang i omna a man loh lam kithei-in, dam loin ni khat i kikhop loh pen i omna mun ahi loh lam kitel ahih manin Topa tungah i lungdamna in i awte sangkhan in ah ka omna mun man hi. Thumvei awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Ka omna mun man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Khatvei ciangin ah i omna mun man napi in ah i lungsim ngaihsutna pen khatvei le Kawlgam tung zel, khatvei le Malaysia tung zel, khatvei le i nasepna tung zel hi. Ahi zongin tuni in ah Topa tawh i lungsimte a kizop nangin ka lungsim ngaihsutna man hi ci-in ah thumvei mah awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Ka lungsim ngaihsutna man hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. I lungsim ngaihsutna, i geelnate a man khit tak ciangin ah i nuntakna sungah mi thupi, mite ading, pawlpi ading, thu-um mite ading mi thupi hi hang. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Thumvei awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Mi thupi, mi manpha ka hi hi. Amen. Khut beng ziahziah ni. Mi thupi i suah khit ciangin i mailam a limci hi ta hi. Halleluiah. I thupha in hong ngak hi. Cidamna in hong ngak hi. Suahtakna, gualzawhna, lawhcinna, hauhna, daupaina in hong ngak hi. Ka mailam limci hi ci-in ah thumvei awngkhawm ni. Khat, nih, thum. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Amen. Ka mailam limci hi. Khut bengin Topa pahtawi ziahziah ni. Amen. Topa in thupha hong pia in ah kal khat sung Topa in hong zawhpih ahih manin tua Topa in minthanna ngah ta hen. Innkuan nipi kal nipi hi in ah, tuni in ah eite lakah Topa in hong ompih, Topa sathau nilhsak Sia Nang Note le amau phuaite hong ding e, na khut betna tawh muak ziahziah dih ni ei maw. Khutbetna tawh muak ziazia ni, halleluiah. Topa'n thupha hong pia hen o, Topa'n thupha hong pia hen o. Amen. Na tu kik vo le. Nidang ciangin a zong pai zel ding ci-in a ngaihsun hang. December kha sung hileh i hunte nuam zaw deuh ci-in ah, tute pai mai ve uh ka ci leh bangbang hileh hong pai mai photphot nung siang cih ciangin ah bangbang hileh tua hileh hong pai photphot vo leh ci-in ah, tuni-in ah amaute zong cidam takin a kimu i ciangin den ciang amaute hun khat chairman-te tung panin pia ing hang a, a kigin uh late, a pulak ding uh thute, Topa min tawh i muak a, iksik lo hun hawmthawh lo takin a hong zat nangin ah zong hih mun panin ah a kizasak hi hang cih tua pulak nuam hang ei. Tua tak ciangin ah a tuang hong kikhawm zo hi a. Lungdam ei, lungdam ei, Topa'n thupha hong pia hen o. Hong ding limlim sin, khutbetna tawh muak ni tawng uai. Lungdam ei, lungdam ei. Zani Singpu te innkuan lungdam kohna hong taite ta hi in ah, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tuate Lun no, Sian Lun, Sia Kap Mungte tano hong kikhawm ci khat zang hong ding sin aw, hong mu nuam hi, mu ngai ding diau. Aw, amah maw, ding, amah hi ei. Lun no, Sian Lun hi ei maw. Thungetna hong phawk den hi ung ei, hih lai-ah nung om theih loh hangin maw. En a, Sia Mungte pen tate na limci thei, a melhoih thei, na pil thei in ah, Sia Mung bang a limci ka cih ciang dangin na ngaihsun lo pua maw. A tapa California, Los Angeles bangah security lamah manager pi a na sem, zalian mahmah khat hi in, tua pen ei kei bangin a na mukha nai lo. Hi in ah hong ciah ding kal a ngaklah hi hang. Tuate Muanpi pen Pennsylvania ah om in ah hotel ah an huanpi a sem in ah Christmas bang ciang hong ciah leh an huansak leng hoih ding hi maw. En ah, tua tak ciangin ah hih a Lun no, Sian Lun pen Kia mawtaw ah dealer ah mawtaw zuak hi in ah Columbus ah a na om hi in ah, nasepna pan hong ciah thei nakpi takin ah lungdam cih pulak nuam hang ei. Midang hong sa a i etkhak leh eimah pawlpi mite hi, halleluiah. In ah hong ciah theih manin ah zong nakpi takin ah lungdam cih tua pulak nuam ing ei. Hai le, Topa'n thupha hong pia in ah, mai kal ciangin ah en Thanksgiving nei ding in ah, an nekkhopna nei ding hi hang cih, mai kal zang ding hi hang cih a tel lo kha i om leh tuni-in hih lai mun pan hong zasak ing. I Mikang pawlpite in amau tuni zang maw, tun zong a om lai in ah, amau tuni zang, en mai kal nasia takin ah zang in ah, a veng a veng in ah i lungdamna kum khat sung a lim pen, a thupi pen tawh Topa tungah i lungdam kohna a veng a veng in ah nek le dawn kiseh i hih manin ah a veng takin ah i theih ding cih tua hih lai mun panin ah a thakin ah hong pulak nuam ing ei. Tua tak ciangin ah zani, nungkal in ah Lian Nu in ah teci ka pang nuam, sia hun nong pia zung hi a ci vat ven. Sia Man Nem Bawite zong pulak nop om hia? Hong ding vat ve uh a teci panna a om leh. Ha? Khutbetna tawh muak ni ei le. Nem Bawite ahi zong maw, a om leng pulak pai vat sin ua le, Topa tungah i lungdamna pen i lungdam laitak mah teci pan ing hi cih tua hong pulak nuam ing in ah, kei khit ciangin ah church choir in hong zom ding a, tua khit tak ciangin ah Sia Khai in ah hong zom to suak ding cih teci panna Lian Nu le Sia Man Nem Bawi sampak ni ei. Kei a hampha a mai a khong za deuh ci ciang hong tung to suak tong ei le. Lungdam ngiat ei maw, Topa'n thupha hong pia in ah, haksatna, sihna lim guam nangawn i nawk laitakin Topa khutma lianpi mu ei manin, gencim thei lo, mawte gencim thei lo, tu sung teng khempeuh i gengen, i gengen le i thungetnget ahih manin ah, Topa hoihna ko innkuan sungah nungkal sawn, November ni 3 nitak in ah Singpu accident ni in ah, hih ci mihing ngaihsutna tawh hi leh guh le tang zong kizom nawn kei hen la, et theih in zong om nawn kei leh a kilawm dinmun tuahna panin ah Topa'n ama khut mah hong musak ngiat in, bangmah ci vet lo, sisan luang vet lo in ah, Topa'n hong kepsak liuliau ahih manin ah lungdam koh loh theih lo, mate lungdamna lian lua, gengen hang zong, gengen leng zong lian tektek sa mai ing maw, Topa hong kepna pen lian sa lua in, gengen leng zong gencim thei keng. Tua pen bang hang hiam cih leh, tuni in ah, hih bangin ah Topa itna ngah in, Topa kepna ngah a, hih bang hong kep nadingin kei in bang hi a, mate ka innkuan bang hi lel a hiam cih dotna pen tu laitak kei sungah nasia mahmah in ah a om laitak hi in, tua sungah ka phawk thak pen bang om hiam cih leh, ei i hih cih laitak nangawnin i pawlpi sungah, i khua sungah, hih Tulsa sungah nu le pate siate in ah thu i nget ngeungeuna mawte hangin ah bitna daihna ngah in Topa kepna ngah ngiat hi hang cih kei ka phawk thak mahmah ahih manin ah, hih mun panin ah thu en i nget zawh loh hang thungen nu le pate i siate thunget ngaungauna, khat le nih i thungetna hangin i mipi tenah phattuamna ngah in Topa hutna, Topa kepna, Topa khutma lianpi mu hang cih teci kong pang hi. Tua manin ah, tuahsia ci vat mai leng hih laitakin ah, zato in ah hong kidelh tawh, in ah hong kidelh tawh hi-in hong gimpih, hong tawlpih mate u le nau pawlpi mi siate a kipan hong pha lo zong om lo in ah, tuni tan ciang hong veh in ah neihsa lamsa tampi tak nong puak man un ah nak takpi in ah lungdam thu hih mun panin ah hong puak ing. I vekpi in ah patau ngeingai in lungkham in i om tak ciah i kitun theih kim loh hangin i vekpi thungetna Topa in hong dawng in tunin biakinn hong tun zawh loh hangin ah, noptuam mahmah ta mate hoih mahmah ta in ah, zing ciang zong sang kah zo ta ding ci-in ah, lungdam mahmah hang cih Topa hoihna i muhna, Topa hoihna ko innkuan tungah, i thungetnate Topa in hong dawnna ahi zongin ah, tua teng a tom in ah hong pulak hi ning in, Topa in thupha hong pia in mailamah zong mate i pawlpi, i bitna pawlpi, i khua i tui, i minam i bitna pen i thungetnate hang ahih manin ah thungen nu le pate i thungetna vanglian mahmah teci tampi tak mu thei hang cih hih mun panin ah hong pulak ing. Thu hong ngetpih, hong piakhia, hong huh, hong panpih khempeuh tungah nak takpi in ah lungdam. Hello. Kei zong ka kiginna sawt lua maw, a hangin ah Pasian in hong piak thuphate pen tam lua in ah, ei, hih i ngaihsut vat ciangah, i phawk vat loh hangah, ci mai ni, Kawlgam pana hih teng i tun mahmah zong lungdam ko huai lua. In ah tua bek tham lo a, Pasian in hong kalsuan tohpih in ah, ei, i lametna sang hoih zaw vive hong kalsuanpih den ahih manin maw. Tua gen ding hi leng pen kigen thei lo. Kam gen kisiam lo hi ciangah hih 2016 high school ka kah lai-a, khuai-a khan pana maw, Pasian in hong piak, ama tungah ka lungdam ngaungauna la ka at khat, ken a la, a lamal atkhia in ah, hiah Joshua Lianpu maw, U Lianpu, tun Sia Lianpu maw, in aman a melody hong hihsak in ah, tua Pasian min phatna hong nei ngei maw. In a kam a gen siam lo hi manin ah, man lo in ah hong thei siam maw. Siate in zan nungah ka gen ciangah, mai kal a dingah kinging e maw keu. In tuni pen taih man lo na hiangah Pasian min phatna pen tam lua ci om lo hi manin ah maw, Pasian min phatna hong nei nung ei. In angvanna cih maw, Pasian min phatna. ei tawntung ta hen. Lungdam ei. Church Choir Sampani le Khupina tawh. Khuayangsa tate Topan thupha hong piaksak ta hen. Amaute pahtawina le kid worship-te khahkhiatna, khutbenna tawh amaute khahkhia in pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah. Tu ciangciang tonpih Topa tawh i lungdam kohna khatvei awng eng, khutbeng ziahziah lai ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Tukal sungin ah Topa thupha tawh CTN a ngah khat om ve aw, Mumung, hong kikhawm kha hia Mumung? Kikhawm kha lo maw? Lungdampihna khutbenna tawh mah lungdampih dih ni. Amen, amen. Pawlkhat a ngahte pen nungkal ah, tukal sunga, nungkal sung ci ding hiam ah, sermon ni ding kisam in ah, siatdawng tawh kituak ahih cianga a hawmpi hong cian ngeingai kik dan uh hi. Ina ahi zongin ah Topa in ah a hun lapin ah amaute zong laidalpi a lak theih dingin ah thungetna pangto lai ni cih tua hi in ci. Topa in thupha hong pia hen aw. Halleluiah. Tuni-in ah lengna limci mahmah tampi tak nei hi hang hi tak ah. Halleluiah. Den tak ciang amau hong zai ziahziah ding ahi zongin ah teci panna thungetna, thugenna ahi zong hong nei ziahziah ding hi. Tua manin ah tuni-in ah piakkhiatna pai ni. Amen. Sumpi hong donsak ding upate ahi zongin ah, sum hong apsak ding Sia Tuang Pu ahi zongin ah amaute sam ni in ah, tua sungin ah zaksak ding tuamtuamte zaksakna ci ni. Thungen ni. Ina hehpihna tawh kidim, nisimin hong kem, hong cing a nungta vanglianpa Pasian, Topa nangman thupha hong pia, hong kem, hong cingin cidamnate hong pia inah, tuni-in Pa Pasian nangma phatna biakpiaknate Topa hong pia inah ka hunte uh hih ciang dong nong ompih a nong kithuahpihna hangin nangmah tawh lungdam thu kong ko masa uh hi. Vanglian Pa Pasian, tuni inah nangma phatna biakpiakna pia dingin Topa kong pai lai santak unah, Pa Pasian nangma kiang pana Topa ka san uh Topa tuni inah sawma khatte ahi zonginah, Pa Pasian uh cipiakte ahi zongin, Pa Pasian mission a ding ahi zongin, building a ding ahi zonginah, Pa Pasian khutphamte a kipan Topa hih lai mun santakah kong paipih uh Pa Pasian sum le pai valennate thupha hong piaksak ta in. Hong khia, hong piakhia na tate nuntakna, innsung bangkua, sepna bawlna khempeuh ah nangma thupha sangin, nangma kiang pan hong pai lawhcinna, mazanna, nasem na tate tungah hong ngahsak inla, pilna zong na tate tungah pilna, siamna, cimna ka ngahna piakhianate tua bang suaksak ngiat ta in. Hih sum le paite Topa a tuntunna ah mite nangmah hong thei, nangmah Khazih gam Pa Pasian kip semsem, kho semsem inah, o khamangthang tampi tak a kimatna sum le pai valennate nong suaksak ngiat ding uh tin leh, hih sum le paite a limci a namtui a nong sangsak ngiat ding uh tin, Jesu na min suang kong ap Topa ka Pasian aw. Amen. Thuzaksakna sam pah nei leh. Halleluiah. Damna hong pia Topa tawh lungdam ko hang maw. Ina nupite lam pan kong zaksak ding uh ahih leh, a khat, a thum veina, a li veina hi ta mete hi ina. Hong tung ding mai kha December ni 7, ni 8, ni 9, tua ni ahih leh lungdam bawm hong kaikhawm kik ding. Ina tua lai munah mimal kim Topan thupha hong pia hen la, ko nupite zong lungdam taka hong vak ding mete. Ina pawlpi mite zong lungdam tak mah hong welcome ding. Ina ko zong thupha hong puak ding, no zong thupha hong pia ding maw. Ina hih lai munah ko pen group khat ah hong vak ding ina, kikhop man ciang a paisuak ding ci dan a maw. Ina om lo ding ten zong theisak un la, tua ciang ina hih Zelle pan zong kipia thei ding, tua ciang hih cash tawh zong kingah ding maw. Ina om lo ding ten zong hih nupi makaite khat peuhpeuh tungah zong hong zasak pah leu cin cih hih mun panin hong zasak kik ing ei. Tua ciang ina nupite tukum a ding ina hi leh a tawpna ding maw. Ina December ni 20 pen nupite min tawh i neih, service i neih zel pen maw. Tua pen ni 20 ding ina a last day ding ina tua na gel ung ina tua lai munah hi leh kikhop biakpiakna pen pongman sanga nasia zaw a bawl ding maw. Ina worship le hih phatna biakpiakna makaihsak ding ina Sia Khai Sang ki-ap a, aman Amah in hih, amah hoihsak dandan a hih music te zong in ah maw, amah in hih hong dihdalsak ding hi cih tua. Amah tawh ki-ap in ah, nitak nai 7 le lang PM a kipan ding maw. In ah, tua lai mun ah nasia mahmah a kibawl ding ahih manin ah, pawlpi nu le pa, u le naute, hih tukum a ding a tawpna ding ahih manin ah, a hi thei zahzah in pai in ah, phatna biakpiakna nei khawm ngeingai ni cih tua hih mun panin ah hong zawn phapha ing ei. Tua khit ciangin ah, nupite, hih Women Center tawh kisai a hih nupite in zong khan khat nei zaw leng cih gialna na nei ung in ah, tua lai mun ah hi leh hong puahsak hong vansak dingin ah, i piada Pu maw, Pu Pau tungah ki-ap in ah, Muanna Lenpi tawh amah ki-ap in, amah hong puahsak ding a, a kilawm pen le a tawmman thei penpen ding a maw, in ah amah hong puahsak dingin amah tung ki-ap hi cih tua amah tungah tuni pan a zasak hi pah ing ei. Amah man hun in amah bawlsak ding maw. Tua ding le, Christmas Eve dingin ah nupite, pawlpite in ah hih zan an huan ding a hong sehna tawh kizui in ah nupite in zong na ready mahmah ta ung cih tua hih mun pan sak ing in ah, a lim mahmah kibawl ding a, i nek ngei loh, mete, cikmah hun a nek khak ngei loh, a lim mahmah kibawl ding, nupite zong na ready khin ta ung cih tua hih mun pan sak phapha ung ei. Tua ciangin ah, nupite in ah, 2026 a ding a hih khangnote youth camp a ding a ka gelna uh hi leh, nupite lam pan zong kong panpih theihna bangmah om tuan lo maw, hi in ah, hi mah leh, pawlpi a ding le khangnote a dingin ah ci-in ah nupite in ah ko ka thasan seh zah uh tha na san in ah tua lai mun ah hi leh, dollar 3000 tawh nupite mah pang ding hi ung cih tua mun pan sak ung ei maw. Tua le, hih Women Center inn mai pen mei hong hoih lo nawn lo ahih ciangin ah inn mai mei pen tua parking meite maw, tuate kisam ahih manin ah tua lai mun ah hong vansak dingin ah Sia Khai le Pa Lian No amaute gel Muanna Lenpi tawh ki-ap a, amau gel in ah a hun zui in ah amau gel kithusa ding a, tua lai mun ah a hoih thei penpen le, amau i idea hoih bangbang me tua hong gelsak dingin ah amau le hih Nu Nuam No tawh na kithusa ding a maw, amau in hoihsak penpen in hong gelsak ding hi cih tua hih mun panin ah tua teng zasak ing ei. In ah zaksak ding a kilawm om lai le zong ka lawmte in sak lai le cih tua lungdam ko ing ei, lungdam mahmah ei. Tua teng le hih nipi sim a mete pak hoih mahmah hong bawlsak den Sannu le Hawmnu ei ta leh hih hong huhsak den Kim San tungah zong lungdam mahmah maw. Excite lua. Wow. Alright. So we have more good news. Thuzak nop tampi tak om lai maw. Tu kum bei dek tai ciang a thu pen a manpha veng hi ei. In ah, masa penpen in ah, maikal ciang zong khangno Thanksgiving om ding maw? Yes. Youth Thanksgiving. So there will be food, worship, and short period of, like, preaching or sermon maw, tu om ding tua pen. Nu le pate zong kibuak kha mi khangnote bek hi lo. Na tate uh nungkal, tukal ang pai lo khempeuh hong paisak ziahziah un ci. Tua masa in ah hong pulak hi ning. Tua khit ciang, kum sim a i neih deh bang om ai ta? December hong tun dektak ciang. Sweet December! Yes! Yes! Woo! Sweet December zong nasia taka bawl ziahziah ding. Tua hi ciang a tua mun a pen nop ci taka bawl nuam hi ciang a Saturday 7 PM a kipan ding. Bang ni a bawl ding i hiam cih leh 29 ni maw, tua last day bawl ding. Khat a no kikumkum in ah, a Sunday hih ding hia le ka cih vua le, na ngilkhial ding uh ngan na lo kai ciang vua Saturday hih ding in ah, kuamah teng nasemte zong hong pai un, hong pai ciat un, tua ni Sweet December dektak in ah bawlkhawm ziahziah ding hi hang cih hong pulak nuam ing in ah, tua mun ah game zong om ding. In ah game tawh kisai hong makaihsak ding Kimboih, Sia Thang Boih Kimboih maw. Tua in game khempeuh hong makaihsak ding. Tua ciang la zong om ding. La sa ding, solo sa ding a kiseh ahi a leh, limtakin a ngaihsak vo. Khatna, Marcel. Yes. A nihna, Tang Lian Tong. Wow. And then group song. Listen carefully. This group song is Hoih Nu, Sia Tuang i, Niang Mang, Mary, U Mung Pi i, Lian Nu, Sia Tuang i mah maw, Victoria Lian Kim Nun le Zom Nu. Yes. Group song. Amau teng group song hi ding. Tua khit ciang, khangnote bek hi leh lim lo lai ciang a ngaih sunsun in ah, nupite zong lamsak ziahziah ding. Yes. In ah, Tua lai munah nupite lamna makaih ding koi hiam cih leh Siamah Niang San, yes! Wow! Na sia lua in ci ei. Siamah Niang San in ah nupite kaikhawmsak dingin amah a bang lam ding hiam cih a lu le tawh lum le zezang lam ding uh hi mai maw. Na sia lo ding hi. Tua khit ciangin ah bang om lai hiam cih leh quartet pen special taka khat bek se tutung. Kua teng hiam cih leh Tikhaipi, MD Lian Nu, Job le Cingpi, yes! Nauteng muanna lianpi tawh quartet hong sang hi uh teh ci. Zahtakna lianpi tawh hong cial ing. Tua khit ciang nupite lam khit ciang khangnote lamna zong mu nuam. Tua ciang khangnote lamna pen Zunu le a lawm teng hi ziau. Yes! Ina amau lam pen a lam sei uh a amau hong makaih ing ina hong lam sei zia ing hi ci. Tua khit ciang Christmas siala hong nuisak hong lawpsak den kua phuai khat om hiam cih leh hih tengah U Mang Sen le a lawmte. Yes! Lamna ahi zong, lasakna ahi zong, social game ahi zong amau ut bangbang amau hong hih ziazia ing maw. Ina U Mang Sen le a lawm teng amau a lem bangbang hong hih ziazia ing hi ei. Ci hi hen la, tua lo a dang social game ahi zong ina ka pa cina le piau ciam e, so ciam e. Naksa taka bawl ziazia ing hi hang ci. Tua ni kilawpsak ni. 29 ni pawlpi Sweet December bawlkhawm ziazia ding hi hang ci. Hong pulak kei ngei le tua lo, zanvak pen tu ciangciang hong kipulak pen inn nih maw inn thum maw hi na. Khawl nading maw tua ka gen. Ahi ciangin a ngaihsun ni aw a khentat nai lote na khentat giap un. Pasian in ah thupha tampi tang pia ding hi. I zanvak ni a ko kiang ang tawp un, ko kiang ang khawl un ci a, a deih deuhte tuate hong pulak un. Bang hang hiam cih leh khawlna pen thupi mahmah hi. Inntekten thugen khuan nei a inn uh nin taka kisiksak zihziah tua pen thupha. Halleluiah. Tua pen vantung mite khekhap hi zen ahi ve. A dangte pen ko lucin pusuah ziahziah maw, lut ziahziah pusuah ziahziah ahi zongin ah khawl nadingten thupha tampi tak sang ding hi uh teh. Tua ahih manin ah a ngaihsun khinkhete na khentat giap un la, khangno makai khat peuhpeuh kiang ang pulak un ci. Tua teng hi in ci leh lungdam. Na siai ziahziah. Kimsan a cihna mun tak tha kingai maw? Nute van thei lo ding nong ahi ve. A yang a khangnoten thei lua maw? Ina Topan thupha hong piaksak hen uh. In lungdam hang ei leh kal khat sung tawntung Pasian cidamna ludamna hong pia ei teng hih tengah hong kaikhawm kik i biak Pasian min phat masa ing. Nung nipi pawlpi siate upate meeting kinei inah tua teng paninah gen ding khat le nih om ahih man tua hong gen ning. Kolose lian 2 a neu 7. Note tungah a hong kihilhsa bangin ama sungah zungthuk kha unla, ama deihna bangin nungta in na upna uhah khauh semsemin lungdam takin om un. Lungdam takin om un ci e. In hih pen siate lampang panin a hong propose uh mate. Kum thak a ding i thubulphuh hi dingin hi se ve. Ina ei i zat dan mate, delegate a kikipsak phot ding hi cih khat maw. A yana tuni na hong pulak khol ing ei. In Topa na thupha hong piaksak ta hen. Tua khit tak ciangin ah, i pawlpi Viber sungah kong zaksak mah bangin ah, a ni a khate hunte et theih ding maw. Kumcin CNC pen December 16 Tuesday nai 10 biakinn mun thak, tua taka lem lo teng, a kizo lo teng ahih kei leh off day ngah lote pen kumcin CNC ni nih ni pen biakinn mun thak mai ding, Saturday zingsang nai 10 hi ding. Thungetna om ding ahih hangin ah hih taka pen add-on sem lote bek a dinga chuanchet a i bawl ahih ciang tua a khan neu khat pen maw, koi teng maw hiam khat a maw, thunget zong a kipelh lo dia kigel hi cih tua hong gen pha ing ei. I pawlpi pen add-on sem teng bek i pawlpi lo ahih ciang maw, add-on lo lamte zong amah a kikim taka i gel kul ahih ciang tua hang a kigel hi cih tua gen beh nuam ing ei. Tua khit ciangin ah delegate meeting pen biakinn mun thak mah kizang dingin ah December 22 ni hi ding. December 22 pen Monday tawh kituak maw. Tua pen i kumcin khawmpi meeting hi ding. Zingsang nai 10 hi ding cih tua biakinn mun thak ah. Tua khit tak ciangin ah panmun thak tawh kisai pen, panmun kigualsuak pah ding delegate pan maw. Tua khit tak ciangin ah kum thak panmun apna pen January ni 3 ni hi ding maw. Tua khit tak ciangin ah panmun ap cih tak ciangin ah a lui a thak teng mate ki-ap ding. A lui teng zong bang le bang le i zawhna ahih ciangin ah panmun ki-apna i show up hamtang ding. tua kihanthawn a ngei. Panmun pen i deihdan bang lo thei. Ahi hangin ah i khawlna mun lian ahih kei leh a kha sungah i picinna taktak pen kei bang tua panmun ki-ap ni a, i maitang kilak tentan pen tua thupi a sa hing cih maw. Tua personal in ah tua hong hanthawn nuam ing ei. Tua khit tak ciangin ah, December ni 6 pen volunteer appreciation a kizang ding maw. December ni 6 nu le pate na zong tate na vai nei ngei cia le khangno hun a zang ding uh in ahi hangin ah pawlpi zingvai a kituat ahih manin ah tua zong hong gen beh nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, ei pawl sungah hia Sia Kampi doctorate i ngah mate, May kha pahtawina i neih khit le tu December kikal. Tua khit tak ciangin ah ZBCA te i sang minthang mahmah, ZCTS pan ko pawl zong mate, kei zong ka nu zong, tua khit ciangin ah hia Pa Lian zong maw, ko teng thum ZCTS pan hi in ah, tua lo, Sia Kampi pen doctor hi in ah, tua lo i om khak zenzen a le nong gen dih uh. May kha le December kikal maw, sangte zong kilamen, a ya in ah man hong confirm ding, December kal nihna ciang OSU pan. Tua dan nam teng peuhmah in ah kei kiang nong gen dih uh. Bang hang hiam cih leh kum khat zingvai kum khat a kivatsat nuam mate. Tua hi ciangin ah December ciang graduate dingte na ahih kei leh ZCTS i pawlpi sanga pia i cianga a beisa i zat Far East pana ngahte zong kipia maw. Tua hi ciang tuate zong no le no nong kigen ding uh. Tua ken hih teng pan i pawlpi vai hong pulak phapha nuam ing ei. Tua degree ngahte pahtawina pen December kha 21 ni Sunday maw. Tua dingin a kigel hi cih tua zong gen beh nuam ing ei. Tua lo pen calendar pen siama in a hoih khia mahmah hong bawlsak ding, tu bang man ta phial inteh, nung nipi a kikhensat hi in maw. In tua kumthak ciang a i suan ziahziah ding, khangnote na, zanvak sunga maw, kum lui a dan mah bang i hawm ding, i zanvakna teng inn lusi ah i hawm ziahziah ding tua kigel hi cih leh, panmun tawh kisai, ei pen a tam kum thum ta hi in, tu laitaka i zat, tua pen kum khat a thum ta maw, li ta maw, i behlap dungzui a a ti seih khat om in maw. Tua teng khempeuh pen mai nipi Zomi Thanksgiving Service hih teng panin ah i siaten pulak nang nei ding cih tua hong gen pha nuam ing ei. Kumcin khawmpi ah ei kiteelna om nawn lo maw. In hita teng khempeuh pen kumcin khawmpi tua panmun gualh ding ka cihna pen ah, a gentehna upate bai leh upa sung bel kiteel ding. Nupite le upa sung, sorry, nupite sung kiteel ding. Khangno le khangnote sung kiteel ding. Tua i cihnopna president, secretary, treasurer tua teng kiteel ding. Ahi a na tua direct a i teel teng pen siate na hong seh hi cih i tatzia tua zong ngap deih nuam ing ei. Ina a tawpna ding ina hia, accountant pu ina kician taka tu kum sunga mate pawlpi birthday pan ei mipi i contribution nek le dawhna ding tawh kisai maw. Tua sayen bawl ina tua teng khempeuh pen tu dong 800 kim bang val lai hi. Na sia na sau hia, khut beng ziahziah dih ni ei. Ei, accountant te zong, treasurer te zong credit pia ngei maw. Pawlpi birthday a i don pen thum vei kine. Easter zong ne to, tua khit tak ciang a, Easter Sunday a ne maw. Tua khit ciang khat vei om lai maw, siate pahtawi ni a ne lai maw. Tua khit tak ciangin a, nunga tua a cian lai ka gen pen i fall break a mate, i bang khat min pen bang hi zen hi a le. Empower Camp, he, Empower Camp ah 13,300 kinga, 12,515 kizang maw. Tua in 800 khawng cian. Dena ka gen pen church birthday a hih tengah upna tawh i pulak khiat i birthday bawl nading 10,000 a kingah. Tua pen thum vei ei teng mah inah kizang kik hi cih, a kician deuh inah tua mipi tungah hong pulak kik ing. Meeting tawh kisai ka gen ding tua teng hi in cin. Tuni inah, Sia Nang No teng pai lungdam mahmah gen phapha nuam hang. Tua khit tak ciang inah Sia Nang No pen, Pasian inah ei teng khempeuh a ding hong piak ngiat hi maw. Tua khit tak ciang inah amau zong pen pawlpi hong pai kawikawi ciangah nuntakna pen kilamdang thei hi cih kei bang limlangin mu ing. Mate, a hoih lo khat zong a hoih a transform thei. Ahih kei leh nidang lai-a i muh loh khat zong ama kiang na na tung ziau thei mate. Tua teng khempeuh pen tuni bang ko bang a diaka huah Pilthang pen ka naute hi na ci kha pana. In ko a kinai khia mahmah. Ko inn khawng tung lo ding khat hi na tua, a diakdiak i lungdamna kisuang sawn mate. Topa na siapa i ministry zong thupha hong piaksak ta hen. Ei pawlpi zong nasia takin hong zang ngiat ta hen cih tua teng gen hi ding ei le, lungdam ei le. Zaksak ding teng kician ei, a man kuankuan hi ta ei, zaksak ding khempeuh. Ken tawm khat hong zaksak lai ning inah, man kuankuan kician man nai lua cih nai cianga maw. Inah, tu kha pen Thanksgiving hi inah, Thanksgiving holiday pen 27 ni ai cianga. Tua ni taka whole company khempeuh la off mang ai cianga, tua taka family khempeuh inah innkuan hun nuam tek zang ciat ni cih tua kizasak hang e. Amen. Innkuan hun nuam tek a zang kim ni Topa nong hehpih hen la, tua i kuan i nuam i zat kim theih nading inah khat le khat zong kihuh ni, kipanpih ni cih tua zong kizasak hang. Bang hang hiam cih leh tua bangci dan hang kihuh ding hiam cih leh, a tua ni a pen bel meltheih u le nau le pawlpi siate upate kaikhawm a hih i neihna pen tua ni a i bawl lohna pen bel tua innkuan hun nuamte i panpihna hi cih maw, tua kizasak hi hang e. Ahi zong tua pen bel tua ni inah hih i neihna pen om vet lo ding hi cih, kikhaktan vilvel hi cih pen ahi lo hi. Ahi zong inah ahi theih leh, ahi theih leh le tua ni inah zang kei zaw mai leng, tua leh i lawmte khempeuh in innkuan hun nuam zang thei ding ahi cianga cihna hi. A zenzen inah ahi thei lo mahmah hong bawl teitei om leh tuate pen nasia takinah ki-api ding hi. Bang hang cih leh tuate a lo thei lo ahi cianga maw. Cih hi in ci ei, innkuan hun nuam pen 27 ni inah i vekpi inah zang kim ciat ni cih tua kizasak hang e. Amen. Amen. Lungdam hang ei le, hunte banah paito ni inah, tuni inah gospel team te, tuni inah Sia Nang Note, a le amau a team te, amau a kigin bangbang hunte i sit het lo a hong zat ziahziah na ding inah amaute khutbetna tawh muak ziahziah ni le. Halleluiah. Guai, suahtakna khat nei kei veng aw, hong nuinuisak ve uh te aw. Khai le guai, thu kong gen mai inah hiah, ko lasakna khat hong nei phot nung mate. La nih hong kiging ung inah, tua takteh ken thugenna hong nei ning, khutbetna tawh hong muaksak vo. Inah a la masa pen khuaiza hi in ci inah a kik pen hiah, ka gang uh maw. In, Vanlal Lian pa inah, aman la khat hong kiging in ci inah tua la nih hong sa masa nung ei. Mizo hla ka rawn sa mai ang. Mizo hla, Mizo ṭawng hre lo kan awm ka ring a. Ka hla sak tur hi kan hriat thiam loh chuan tuna mi la kha a thu kan hre thei hmel bak bawk si lo a. Engpawh ni sela, kan hla sak te leh kan thil tih apiang hi Pathian ropuina lo ni turin Pathian hnenah ka inhlan a ni. Pu Vanlalsailo hla phuah An Vui Liam E tih hla kha missionary te tana a ni a. Hei, helai kohhranah pawh missionary in kal chhuak tih te leh in rawngbawlna chi hrang hrang kan ngaihthlak aṭangin a hriat theih a, a ropui a. Tichuan hetah Sianangnoa fanu, a nau pen Niangi Ralte a ding zawng tua hi ka sak ding la tawh tha pe nuam hi ngei. An Vui Liam E tih Mizo hla kan sa ang e, Pathian ropui nan. Hmangaih vanga a nun hlantu Sungtawng le lungsim takpi tawh Pasian min hong phat a tapa Topan thupha hong piaksak ta hen. Guai, lasiam mak ka neih lam tu na thei pan hi zen veng aw. Im zo tak cei lawm. Khai le ko zong leitung pian zawh khohsil ngei lo pawlkhat zong om ung maw? Ina khohsil ding ZBCM pai ding hi hang, amau pen bel i Zomi pawlpite a ding ina innpi hi, minam a vei mahmahte hi ci ina tua tawh deihtaka kong kithawi kei uh hi ina tua pen a tawpna hi mai ei guai. Khai le guai, i vekin khatvei i dingto diam? Topa hoihna khatvei pulak khawm nuam hang maw? Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Thumvei ci khawm ni, khat, nih, thum. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Hehpihna in lungdamsak a, itna in kalsuansak hi. Amen. Na gei uate na na noset kawm inla, itna in piakhiasak hi ci-in na tukik vo leh. Amen. Halleluiah. Khai le lawmte, media te na video ah ka nasepna uh tawmkhat hong suaksak ve ua le tutung ina hih i nasepna pen ko nasepna pen, hih i nasepna pen pangkhawm leng ut i hih maninah, hih munah hong pai hi ung. Tua ahih maninah Topa na hong pangkhawmsak dinga, amen. Ka kingaihsut uh ciangah bang tawh kibangsa ka hiam cihleh ko alu met hi inah. Amen. Alu pen a hawng teng kimet in tua takteh beel sungah a kikhah mah banga mate. In ko ua teng paninah, kem paninah limtakinah Pasian kammal tawh puahpha dingin tua takteh pawlpi sungah kizang thei ding. Amen. A kisuaksak thei a leh nong suaksak diam? Ei, Khazih sungah mission a dinga mapanpih u le nau a kuamah tek tungah nakpi takinah lungdam hi. I mapan khopnate Topa nong ompih inah, i mission ah pen mi hong kibehlaplap tak cianginah tu laitak bang 23 om inah, lupna ding ngah lo thum bang ki-om ta inah bek tham lo inah, ka omna uh hong neu sim pian takteh chapel ding uh behlap inah, tua bek hi loin, gai le kuku zong a lian khat tung inah tul 20 bang bei ding ahih maninah bangbang ahi zong i hih theih pen ci inah Sianu makaihna tawh lawmteng tawh balachang kang inah tua fundraise zong dih ni ci inah, hong kuankhiak ahih manin tutung inah Pasian a Ei, ngai, tua zah ci mai ni maw le. Ei, lungdam ei leh, tu laitakinah dena ka gen mah banginah, dena ang kigen mah banginah, 23 khawng, 23 khawng pha inah, ka den ngah lo zato pau le hang, ka den ngah lo thum bang om ta inah, mi kibehlaplap ahih cianga, lupna ding zong hong kawcik pian kei ahih cianga, bek tham lo inah, dailen buk zong amau innkuan khat a ding beka a na bawl uh hi inah, mi ka tam uh cianga deposit tam ci mai ni maw? Tua ciang hong lem nawn pha lo ahih cianga a gol khat ka tawh uh leh tul 20 khawng hong bei inah, in, i pawlpi a dingin bel cih tham kei e, mohphu hi lele maw? Bang hiam cih leh thupha a engsante hi uh teh. Amen. Ei pen biakinn khawng a ki-eng piak ekekte ahih maninah no a dingin mohphu hi lel. Amen. Inah, aircon zong kisam lai inah tua zong, a lu nuamte mimal ahi zonginah, innkuan ahi zonginah kilu thei hi mate. Inah, ciangtan om lo inah kipia thei hi cih, hong zasak nuam ing. Ko zong ka hih theih pen uh ci inah balachang hong kang inah Sianu makai inah, hih theih tawpa a man zong balachang limtaka hong kansak in lawmteng tawh lo thang at ngeingai inah kang phangphang kei inah tua den cianginah, khangnote in hong huh hel la uh ah, i pusuah tak cianginah amau bawm khat 10 in ah na na zuak ding uh in ah, bawm khat na lei a leh pen Kawl sing lei. Na lei kik a leh pen mission a dingah a kihel hi teh ci maw. Hi in ah, innkuan khat in bawm 10 tungsiah na na lei kei vo guai, a cing lo ding hi teh maw. Hi in ah, innkuan khat in tampipi na la kei un la, ci hong gen nuam ing. Tua takteh hih pen thungetna tawh limtakah a ki-ap ahih manin ah, hih balachaung na nek tak ciangin ah, amen. Na zi bang nasep puan tawh hong ciah pen hoih sa ngaungau kei ding hi ci guai. Amen. Innkuan bang kinuih sansan kei ding e. Tua takteh, na tate khawng bang hoihsa kei ding, hong thumang kei ding, inn sungah na khat lamdang kei ve aw ci-a na ngaihsutsut takteh New Life balachaung ai ve le. Amen. Tangvalte bang nungak na lawm ngaihte uh a phi na ngetnget hong piak nop loh pen khatvei ngen kik o na nek khit ciang. Lem le tawng ci lel ding e. Tua ahih manin ah, Pasian in ah, hih na nek ma le na nek khit uh hong kibangsak lo ding hi. Halleluiah. Khai luai guai, ka nuntakna sungah teci pawlkhat om in ah, tuate a sau lo a tomci khat mate. A sau lo matu masi ci dia. Matu masi. La a sau lo lo la a tom lo lo khat mate. Hong gen nuam ing. Khaici, mihing in ah khaici kihi hi. Tua ahih manin ah khaici hoih i tuh leh, khai guai ka nungah hong zui mai ve vua leh, Late 126, tang 6-na. Kap kawmin kuankhia-in khaici a tuh mi in lungdamin kikona tawh buhlomte pua-in inn ah hong ciah ding hi. Paunak a lian 24, a neu 11. Thah dingah kikai mipa honkhia inla, sih nading a zuan mipa lehkaih in. Ei, ka nuntakna sungah khaici i manphatna Topa'n hong telsak in ah, 1924 kum in ah ka pu sawn un ah, Zampi ah tapidaw na na suak in, mi 11 na na pattah ahih manin ah, Pasian in ah bangzah takin sia mah ta se leng a tawp dong hong siasak lo in ah, a hun a cin ciangin Topa'n ka unau khawng un ah, sia in ah, ka ut bangbangin gamta mah ta se leng Topa'n a mong dong hong siasak lo in ah, a hun tun ciangin ka nuntakna hong khel hi. Hong khel ciang bek hi lo in ah, Pasian nasem ding cing lo pipi mah in Pasian nasem dingin Topa'n hong zang hi. Halleluiah. Tua manin ah ka nu in ah, ama hih theih pen ci-in ka nu in ah, hun khat lai in ah, ka nu pen aman bawngsa tawi nih bang lei in ah, ka pute pen Thalmualte hi in ah, inn li inn nga kaikhawm in ah, sia cial in ah, tua bang in ah lungdamna thu gensak, tentan piasak in ah, gupkhiatna thu gensak in ah, ka nu in ah tua bang in ah mission na na sem hi. Khatvei bang, ka inn gei ua zuzuak ka vengte uh, tuate in ah sa lei in ah, tua dan ah sia cial in ah, tua teng ah ka innkuannu pen amah a nuan ah om ahi ve tua teng ah. Amah pen a neu a kipan sadah khaini zong a muam lo, za zong a tep ngiat lo. Bang hiam cih leh a sanggam teng, a pasal teng piatsi ahih manin ah, aman ken bangmah zang lo ding ci-in ah, tua bangin ah Sunday school siamah sem in ah, tua bangah a na khangto ka innkuannu hi. Ahi zongin ni khat ni tak ciangin tua bangin ah ka nu in ah, na hong sep tak ciang aman an huansak in ah, an huanna, an huan kawm a thugenpa thugen ngai in ah Galati nih na se, Galati a lian 2 a neu 20. Khrist tawh sihkhopna, aman Sunday school ah a naupangte a hilhhilh ahi ve. A hiang tua kammal za kik ahih manin ah, lampi ah lampai kawmin Kha Siangtho in ah gupngah kitelna, khamuanna kician pia e. Topa khutbetna pia ni guai. Ua tentan a kipiate kikhel lo in ah, an huannu kikhel. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in ah tua bangin ah ka nu khaici tuhna. Tua takteh, tuiphum sungah nidang in ah ko tuiphum sungah kum tampi tak a na om hi in ah. Ahi hangin pianthakna hong om tak ciangin ah tuiphum sung pan ah kikhawlkhia in ah ka inn uh lungdamna thugenna in kizang den in. Siangpai khempeuh in ka inn tual uh lungdamna thugenna in zang den ahih manin ah tua lungdamna thugenna khaici ko inn sung panin ah Topa'n tun Pasian nasem. Ka tate zong Pasian nasem un ci-in ken sawl keng. Ahi zongin ah Topa'n ah ka tate sungah Pasian nasep nopna khaici hong guansak hi. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin ah bangzah takin i sep phial zongin ah Topa'n khaici om khin ahih manin ah tua khaici in ah hun khat ciangin ah na sem hi. Tuni in ute naute, khaici hi hang. Guai na gei uate, na na lawng inla, nang khamkhop tuh ding na hiam, ahih kei leh eng tuh ding na hiam na kici vo. Amen. Pasian pen na a eng piak nuam Pasian hi. Amen. Paunak a lian 3 a neu 9 sungah, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in, na an belte, na lenggah belte ah lenggah dimlet ding hi ci e. Israel mite in ah a gil uh kial ahih ciangin, sa duh in ah, sa hong nget vua leh Pasian in eng piak hi ei guai. Vamim, nisuahna lam pan a huih mutsak in ah, vamim pen tong nih sa a pia. Tua ahih manin ah, i piakkhiatna, i eng piak leh Topa'n hong eng piak kik ding e. Halleluiah. Far East biakinn lei ding ciangin ah, ko ka tuncil lam uh hi in ah, ka tax ngah uh tua kum pen 9700 khawng hi in ah, ka tam ngah, ka tam san penpen kum uh ahi ve. Tua leh ka nupa uh a ki-en in ah lawm bangbang ahi zongin ah, ei inn ding i lei ma-in bangbang ahi zongin ah, hih i ngah zahzah biakinn a dingin piakhia ni ci. Topa'n hong piakhiasak in ah, a mai kum ciangin ko inn ding zong, la zo bek tham lo in ah, ka innpi ding uh Kawl ah tua tengah zong Topa'n hong kihelsak hi. Halleluiah. Tua man Pasian nadingin ah, i tuhkhiatnate Topa'n hong guaksuaksak het lo a, Pasian in ah hong guaksuaksak het lo a, ni khat ni ciangin ah a gah hong atsak hi. Ute naute, mission nasep in ah maw, ngahna hi lo in ah, mission nasep in ah piakkhiatna hi. Amen. Sia Judah Tan, Kawlgam ah a tate a it mahmah, a tate gui e. A it mahmah a zi gui e. Si dingin ah tembaw tung hong pai tak ciangin aman bang vaikhak hiam cih leh, kei a sawt loin si ding hi. Ahi zongin ah ka hih ka luang hawm pen hong puasuak kei unla, Kawlgam mite i zi painet ah, Kawlgam mite i ngasa an dingin ka luang hong pia un ci-in a luang hawm nangawn Kawlgamte i ngasa an dingin kipiakhia hi. Tua ahih manin ute naute, hun nunung sungah Pasian adingah i mapan khak tun i lawmte bang, hong tun cil uh a, a mel le, kha khat khit ciangah a mel uh hong kilamdang kei e. Khatvei ah kal khat dektak pha ta e, New Jersey pana hong pai hi a, ka lawmte khat uh. Nau Tuang hehpihna tawh hong ding pak ve. Hong pai zawh kal khat dektak lungdam ei na tu kik o. Kal khat dektak pha in ah vanleng kuan pan hih teng pen tu zingah a kimu pan kai ve ua. Amah Tulsa tun vet ci-in ah thong khawng va lih la e. Zato zong a nuam tam ci-in zato zong va lih la leuleu. Tuzan a Uber tawh hong kipuak in ah, tu zingah a kimu pan hi ung. Tua ahih manin ah a mel uh hong kilamdang bek tham lo in ah, a nuntak dan uh, a kampau zia uh hong kilamdan takteh septak sa lua hi ung ute naute. Han laka om dawi lutpa maw, dawi teng a paikhiat takteh vok 2000 sungah lut in ah, mi khat i suahtakna vok 2000 in suplawh hi. Voksa pauzi tawh tuat ve vua. Kha khat i suahtakna pen teng 9000 bang a man hi mawk hi ve. Amen. Tua man ni khat ni takteh tuni-a balachaung na leina pen ni khat ni takteh vantung na tun ciang, banga na kham lukhu a tungah a zepna seng pawlkhat na na om ding hi. Koi a i a Topan New Life balachaung he. Amen. Nengno khat na kihelna in ah vantung i tun ciangin ah ken ka hih lam ka piakkhiat lam thei keng, koi lakah a hiam na cih takteh Topan New Life te ahi. Amen. Tua tengah na tuhkhakna hi ci-in ah Topan ah ong gen kik ding hi. I tan ciatin Topan thupha ong pia ta hen. Khaiguai na gei uate khatvei na na lawng kik inla, tawm tuh ding na hia, ahih kei leh eng tuh ding na hia na kici uh. Lungdam ei le. Zak nop ei mate. Tuni pen hampha mahmah hang ei, tuni in ah kawlsing limci mahmah i nek ngei lo kawlsing tawh ciah ding hi hang. Halleluiah. Tua tuni a balachaung tawh nitak cianga i nek tak cianga pen tua sia nang na ong cih teng ngaihsun kik ding ta ciang ne ding gingsak giapgiap ding ve. Tua le pen bel a den a amah cih teng pen ong lut pah ziahziah ding mawk ei ve. Halleluiah. In ah kha nih kha thum bang i kikhom ding tuni lei vitvet ding hi hang cih tua kizaza hang ei. Topan thupha ong piaksak ta hen o. Hai le tu i vekpi in ding to kik leuleu ding ni. Tuni a Pasian kammal ong gen ding Sia Mang Pu hi in ah, amah in ah a ut zah ong gen ding a, tua khit tak ciangin ah lead pastor in ah aman sep ding om lai teng om le zong tua amah hun a pia kik hi ni in ah, tuni in ah Sia Mang Pu i sap nading in ah Halleluiah nga vei ong ziahziah in khat nih thum. Halleluiah. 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 Khut beng ziahziah ni. Halleluiah. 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 Tuni Sia Nang No i nunga thugen ding cih ciangin ah ka dip bang vana khai bang dudut liang ei. Hi in lungdam hangin guai i tut kik ma in ah tuni in ah i sunglam Topan daihna ong piak nadingin ah, Salom thum vei awng in tua khit ciangin ah, Lai Siangtho tang simkhawm ta ciang tuni maw. Salom thum vei awng phot ni maw. Khat, nih, thum. Salom, Salom, Salom. Khut beng ziahziah ni. Tunai kei ni Lai Siangtho tang suaksak pak uh hehpihna tawh. Hih lai Lai Siangtho tang a tunga pen Manglai hi in ah NIV pan hi in ah ka deih dan lian a ei Lai Siangtho tawh kibata pian lo ahih cianga maw. Hi in ah ken ei lai tawh kong bata pian hi in a nuai-a pen sim ni maw, a tunga pen NIV in naupangte in ah a na muh ding hi in ci ni in ah a nuai-ah simkhawm khat, nih, thum. Note khat le khat na kizopna uhah Jesu Khrist lungsim puak zia na nei ciat un. Khut beng in ah tu kik ni ei. Hi in ei lai-ah bel Khazih lungsim na nei un ci ziau in maw. Hi in NIV ah pen na kicing kizopna, mataw, note khat le khat na kizopna uhah ci tektek in ah tua pen deih ka hih manin ah tuni in ah tua hi ah a Manglai lah senpi lo ciang ci in ah ken NIV panin ah ong la suak ing. Hi in tuni i zaksa mah bangin ah, tu nipi kizom sung teng khempeuh pen, ei pawlpi in, innkuan nipi kal ding ci-in i gel hi mah taleh, innkuan nipi kal dingin ah, i hunte hong kigak to lua in ah hong lem loh pian tak ciang bang le bang le, Sunday ni sial in ah hun zang peuhpeuh in ah innkuan nipi kal ta dan in ah tua in innkuan thu gen to ni ci-in ah, siate in ah ngaihsun ka hih manin ah tuni in ah ken innkuan thu hong gen nuam hi ing. Hi in ah ei Kawlgam bang ahih leh tu nungkal sung bang ahih leh, Tedim bang ahih leh amau, Tedim ah EBC pawlpite bang ahih leh amau a tuam a, a min bang a vawh lua in ah EFA Week ci-in ah, EFA i cih pen Evangelical Family Altar Week a kici mah tawh, EBC te i-a amau EFA Week ci maw. Hi in tua lo pawlpi dangdangte zong amau innkuan nipi kal ci-in ah a kibawl ngiatngiat hi in ah, den hiah Bible study hong gen ing in ah, kal khat sung khempeuh pen a pua panin ah sia minthang tuamtuam kisamin, zato a sem siavuante kisamin, tua ciangin a tuamtuam i pawlpi kitangsap ding sia minthangte kisamin ah kal khat sung tawntung nitak sial in ah thu kigensak ngiatngiat in ah, an huan siamte bang Tedim ah an huan dan kikai khawm in ah, an huan dan, Mikang an huan dan, Kawl an huan dan, Set an huan dan cih bang kipan ta in ah, tua kal khat sung tawntung pen nitak sial biakpiakna nasia takin ah a kizang tawntung hi. Hi in tua hun sang khantohna tampi tak kingah, hamphatna tampi tak kingah in ah, tua kal bang tampi takin ah innkuan sung mahmah zong a kihamphat lawh tampi tak zong om ci ni. Gentehna in ah nupa kal ahi zongin ah, a gen a siam phadeuh, a hang phadeuh, tua ciang khangnote a ding lawmzon zia a kipat mah tawh. Hi in kal khat sung pen nasia takin ah a kinei ciatciat, a kizangto ciatciat hi a, ei pawlpi in zong tua dan gel leng i cih pen i hun tampi tak hong kithuap toh luat tak ciangin ah a kigel zo lo le a beisa ciangciang ah i gel zel hangin khat veivei ciangin ah mi kitawm thei lo mahmah kha i ciangah i gel ding zah a mah tawh hih ding zah kilawhcing lo zo lo i manah tua khu in ah en hih dan ah zang zaw hi a ngei cih tua ken hong gen nuam i ngei. Hi in ah innkuan nipi kal i cih tak ciang, innkuan thu i cih tak ciang tuni in ah hih pen tuni ah ka topic ka gawng sian ding hi nai lo. Ahi zongin ah innkuan thu i gen ding tak ciangin ah i ngaihsut masak ding in ah innkuan i cih bang hiam cih tuni in ah lungngai khawm masa leng ut hi hang. Hih pen ka thu kohonna, ka thupatna hi ding hi maw. Innkuan i cih bang hiam cih hih ci ngaihsun leng, innkuan cih ciang ah mi khat bek innkuan kici thei ngiat lo. Nungak khat innkuan, tangval khat innkuan cih bang kilo ziau thei lo. Innkuan i cih tak ciang ah numei khat le pasal khat hong kiteng ding in ah, inn khat hong suang ding in ah, suan le khak, tu le ta hong neih zihziah ciang, tuate pen innkuan cih a kilote hi hang. Inn khat i suan ciang innkuan om thei pan, nupa om ciang innkuan kici thei pan, single te pen innkuan cih bang om lo. Tua ahih manin innkuan i cih tak ciangin ah a thupi mahmah hi in ah, tua innkuan a kithei ngei lo, a kitel ngei lo, a kigawm, Pasian a gawm ahih manin a gawm tak ciang innkuan hong piang a, tua innkuan sungah thusim tampi tak kisel lai hi. Tua pen tuni in ah innkuan i cih pen bang hiam cih na ngaihsun le uh cin, na innkuan sung i kitangsap zia, na innkuan sungah na sep khak loh, na sep nai loh, sep dinga kilawm, hih dinga kilawm, innkuan hi mawk i hih ciangin ah innkuan khat lawmlawm in ah cihte a kipat Topa'n hong kilosak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah innkuan i cih pen guai, hong dong nuam pak ing. Numei pawl, nupi pawl, innkuan dan siam lua mahmah, innkuan nuntak dan ding siam lua mahmah ka hih manin ah pasal nei ta ing a ci i om leh khut hong lam dih vo. Kei innkuan hih dan pen, innkuan kizop dan, innkuan zingvai pen siam lua mahmah ta ka hih ciangin ah kei tua khua pasal nei ta hi ing a ci kha i om leh khut hong lam vo, hehpihna tawh. Om kei bua hang maw? Papi teng dong dih ning ei. Ka innkuan makaih zia ding, innkuan sung kizop zia ding, innkuan sung zingvai khempeuh, tun bel na khempeuh ah kizo siam lua mahmah ta ding ka hih ciangin ah tun zi nei ta ning ei a ci papi om leh khut hong lam dih vo leh. Lam ngam del oih, palang mang. Na takpi maw? Den ciang biak piak khit ciang ei gel kituam muh ni ei. Tua thusim pen thei nuam ka hih cianga maw? Ka lungdam ei, tua khut nong lap maw? Bang hang hiam cih leh hih laitakah siam mahmah ta, hi thei mahmah ta ka hih manin pasal nei ning, zi nei ning a ci khat le nih om phial zongin ah a tamzaw in tua i siam ngap mana innkuan a kisuang hi lo. Zi kinei lo, pasal a kinei hi peuhmah lo hi. Tua le khat hong dong beh lai ning. Numei ahi a, pasal ahi zongin ah ka pasal i a lungsim, ka pasal deihna, ka pasal i lungsim khempeuh 100 ah 100, ahih kei leh ka zi i lungsim khempeuh, a deihna khempeuh 100 ah 100 tun tel sitset ing a citen khut hong lam dih vo. I zi pasalte i deihdan a lungsim puakzia 100 ah 100 tel silsel ta ing a citen khut hong lam dih ve, hehpihna tawh. Kuaman zong lam lo, a kibatte ni ve. A kibatte. Kei zong ka kingaih lai uh a ka innkuanpihnu 99% tel ing ka cih leh tu lamlam ciang 10% zong tel zo lo. Zingsang a maitai nitak ciang mai gum thei hi cia maw? I lungsim a kitel loh dan. Ko innkuan bek hi lo tua, i vekpi a ngei. Na pasalte, na zite 5% zong telkhol lo ding hi ci ei. Tua khua a buai den hi ve innkuan sungah. Kitel in ah, za a za kitel leng innkuan sung buai nading cincia zong om lo. Nop loh nading khat zong om lo. I kitel loh luat mana, i deih dan, i duh dan, i hihnop dan a kitel loh luat mana a buai tawntung hi ve. Papite hong dong dih ning ei. Na zite uh i puan saih leh, a khedap saih leh, a puan khala leh a an duhte tel silsel ing a cite in hehpihna tawh khut hong lam dih vo. Come on. Ei pawl, kitel lo cih mawk pen kingai uh saih lo hi ve. Kikin vet lo hi ve taktak a maw. I zite i puan khala deih nam, i zite i saih, i zite i nikten puansilh a duh dan khat i telpih a kul ahi ve maw taktak a maw. Kei bang tel ka cia huansak pahpah lel kai ve. A yang khat hong gen ning. Ka innkuanpih nu'n hong tel lo a ciang huansak ngei lo. Zian phuan a cihna. I cihnopna kitel nading i utna hi maw. Nupite leng dong lai ning ei. A tawpna ah, na pasalte i a puan saih, a khedap saih bek leh a khala deih leh a duh khat peuhpeuh tel silsial ing ei a ci om leh khut hong lam dih vo nupite. Tel cih tak tel ing. Sennu. Ya, Hoihnu. Cian siamah Dimnu. Ya, Khawmsiam. Cian a siamah Siancing. Emily Liannu, ya, siamah Man. Hon khat om hi ve. Thupi hong sa in khut betna hong pia dih nung ei tua. I kitel loh manin ah innkuan sung a nuam ding zah kinuam zo lo hi. Nupa kitel kul hi. I kingaih lai-in ah singkhawh buk tawi-in ah kihel lo i cih mah bangin ah, tua pen a singkhawh buk tawi lo ciang hi-in ah, kamsiam kipia in tua pen i nupa suah khit ciang tua kamsiam i mansuak ziau a i hih leh innkuan nuam cih bang piang ngei lo ding hi. Tua manin innkuan nuam khat i lam theih nading pen hong nawngkaisak, hong buaisak om ahih manin ah, tuni-in tua innkuan nuam i lam zawh lohna hong buaisak thute tuni-in ah kikum ding hi hang. Gen ding tampi tak om in ah, cidam innkuan ahi zongin ah, a nuamsa innkuan ahi zong tampi tak om in teh, ahi hang kei kong gen nop bel innkuan nuam hong susia thei thu hong gen nuam ka hi ve tuni-in ah. Bang hang hiam cih leh kitel lo lua i hih manin nupa ta tawp kei ta, ta lukim hing kei ta, teek dih hi ta, kitel zo lo, i thu kituak thei lo, puan zawng khawm thei lo, nitak ahi zong, sun ahi zong, zan ahi zong kiho thei lo, kilungkimsak lo cih pen i kitel loh man ahi ve. I sungtawng taktak ciang kitel lehang, i kimaisak ding tampi tak om, i paisak ding tampi tak om. Khat hong gen lai ning. Zomite in ah hong it ing cih leh khial ing cih a cilzat mahmah Zomite hi hang. Vantung nangawn ah zong zang nuam khol loin ki-um mawh mah ing. Sorry cih leh I love you cih pen Zomite in a kizang nuam vet lo ahi ve. Sorry cihna pen kei khial ing cihna hi peuhmah lo hi. Ei dan ah a khial penpen sorry cih ding hi a ci ve hi, ei maiset ah hi lo. Mikangte in ah sorry a cih uh tak ciangin ah kei khial ing cihna hi lo in ah, nang kong nawngkaisakna, a nuam lo kha omna, a senpi lohna omna, hong tua cih khial kha, ahih kei leh tua dan, tua dan, a man zawzaw in sorry a ci lai uh ei amau pen maw. Tua ahih manin laitak ah Zomite in tua pen cil bawl lua ahih ciangah innkuan zong nuam lo. Nang kha khial hi teh sorry na cih ding hi kici ven pen hi lo. A man pen zong sorry, nang nommawh ding pau kha ing ei, hong mawhsak kha ing ei, hong tua cih kha ing ei, sorry maw, hong telsiam o, kici zaw leng innkuan sung a nuam mahmah ding na hi hi. Tua manin ah ei a pen a khial penpen ah sorry nong cih ding hi, hong ci kei teh ci a kikang hi ve. Man lo, i zat dan tua dan ding hi lo. Sorry cihna pen kiniamkhiatna hi in ah, a man ahi zong, a khial ahi zong in ah, tua sorry na cih leh nang in ah, aw, kikhial kha, kimaisak ni ei, a hoih lam kipuah ni i cih ding na hi hi. Halleluiah. Tua pen ah kicilzat mahmah i man ahi pen leitungah hihte pawl pen i cilzat loh ding. I khialkhak leh kimaisak ni. Hih khialkha hang ci leng innkuan pen a nuam mahmah hi. Tunung nipi in ah Siamah Vungpi in tampi tak hong gen khin. Innkuan sungah aman aktui na ziau ei hong na sak lo lai. Tua zong nute in nong khelbawl na khat uh a ci hi. Ken tuni beh aktui khawng bang khawng bik sawm keng. A thu lamah hong bik sawm ing maw. Ci ni in ah, tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah hih laitakah innkuan i cihna sungah ka thulu dingin ah bang guang ka hiam cih leh innkuan nuam hong siasak theih thute, tua thu li gen nuam ing in tuni in ah tua thu li sung pan i man baih ding leh bonus khat zong behlap thei lai ing maw. Kei hun ahih ciangin ah bang hiam cih leh innkuan sung a nuam kim lai a siasak theih thu pen khatna ah kithutuah lohna, nihna ah kizahtak lohna, thumna ah kithusim lohna, lina ah kineihkhemna hi. I nuntakna sungah innkuan, tapidaw innkuan bang kici ngakngak in ah, ko innkuan a piangthakte hi ung, ka nu thunget hat mahmah, ka pa biakinn ah upa hi, sia hi, tua ci hi ung, innkuan tapidaw i kicih ngaungaute hangin ah i nuntakna sungah innkuan pen a nuam ding zah i nop theih lohna pen a tawm taka kong lak hi in ah tampi tak om maw. Tua a tawm taka kong lak li khawng kong lak khiat bek hi in, tua sungah khatna bang hiam cih leh kithutuah lohna. Nupa kithutuak thei lo i cih pen a hang om in, tua a hang pen i phisian ma ciangsiah pen innkuan nuam kilam zo ngei lo ding. Kithutuah lohna sungah leitung ki-ukna ahi zongin ah kimakaih zia tuamtuam ah kithutuah lohna in na tampi susia hi. Tua manin kithutuak lehang na khempeuh pen lem ci ni. I pawlpi khawng kithutuak mahmah lehang na lian tampi a kisem ziahziah ding hi ve. I kithutuah loh mana piakkhiat ding khawng a it keikai pawlkhat om lai cianga tua khua na lian tampi a kisem zo lo hi ei taktakin ah. Sian Nang No in ah New Life te a tua cia lukhu khawngah a tuang le a tuamtuam bang hong mukholsak hi ven maw. Tua khawng i deih leh kithutuak leh a lian zaw kana kisem lai ding hi guai. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin laitakah a kithutuak lo innkuan pen kikhangto lo zong nuam ngei lo. Tua khit tak ciang kizahtak thei lo innkuan, innkuan sungah nu in pa zahtak thei lo, pa in nute zahtak bawl thei lo, it bawl thei lo, tate in innkuan sungah nu le pa zahtak kei ngial leh tua innkuan pen cikmah khangto lo ding hi zia. A kileitai ding lel tua pen. Kizahtak ding pen thupi mahmah. Kizahtakna i cih pen guallelhna hi lo hi ei guai. A guallelhte in zahtak ding cih zong om tuan lo. Kizahtakna pen pilna hi. Topa zahtakna in pilna kipatna ci Lai Siangtho sungah. Halleluiah. I zahtak leh pil i ve hi pen a zahtak siamte mipil hi. A zahtak siam lote a kut lala hangin mipil a kiciamteh lo ding. Bang hang? A pil loh mana zahtak nading munah a zahtak theih lo suak. A thumna, kithusim lohna. Thusim lohna pen thulian mahmah khat piang thei maw? Kithusim lohna a munah leitungah thusia tampi tak piang. I kithusimna munah thulian tampi tak kingah kha thei. Hamphatna tampi tak piang mah tawh. Tua manin ah kithusimna, a lina kineihkhemna. Hih teng a ban a banin ah a Lai Siangtho mun tawh en leng uh ding. Hih laitakah khatna ah kithutuak lo. Hih a tu gel pen tua dan hi pah lel mah tawh. Hi na, disagreeing marriage mah tawh, disagreeing marriage. Kitenna nupa sungah kithutuak thei lo. Zingvai khat hawmkhawm thei lo. Pasal zingvai gel khat pen nu in zui thei lo. Nu i deihna pen pa in zui zo lo. Kithutuak lo. Khau kisua kisutna munah innkuan pen cikmah nuam thei lo hi. Hi na, hih laitakah Lai Siangtho ah Kolose lian 3 neu 13 sungah bang ci hiam cih leh, note lakah khat le khat a kilungsim, a kilungkim lo na om uh ciangin khat le khat na mawhna uh kimaisakin na kihuh ciat un. Topa in note mawhna hong maisak bangin note zong khat le khat na mawhna uh na kimaisak ding uh ahi hi. Kithutuah lohna i cih pen i mawhna i kimaisak nop loh teltalna hi ve. Tua lai-a nong tua cih, tua lai-a na kampau, tua hun lai-a na tua cih, nong tua cih hang hi. Hong maisak zo vet kei ning, na cih zong zui zo kei ning, i cih teltalna tuate pawl ahi ve. Innkuan nuam maw guai, thupi mahmah. Innkuan nuam kei leh khangluite in ah, innkuan nuam lo pen galtuam do hi ci. Innkuan nuam lo galtuam do i cih tak ciangin ah, innkuan sung a nop loh tak ciang Japan gal sang su thei zaw hi. Mi hong theihpih loh tuate. Innkuan ah kithutuahna om loh tak ciangin ah lungsim galdona khauh mahmah in, tua a galdona hong khauh semsem ciang a puang tunkhiat tak ciang innkuan sungah buaina lianpi lepkik zawh nawn loh thu a piang thei na hi mawk ei tua pen. Tua manin innkuan kithutuah ding pen thupi mahmah. Korin masa lian 11 sung bang en leucin, innkuan thu na lim gen mahmah hi ve. Pasal pen zi a dinga kibawl hi lo a, ci suk ciatciat maw. Zite pen pasal a dinga kibawl hi in, ci suk ciatciat a limtaka. Paul in ah innkuan thu a lim gen mahmahna, Korin masa lian 11 sung le Efet a lian 4, 5, 6 sungah innkuan thu Paul in limtaka na gen ahi ve. Paul in innkuan pen vei mahmah hi cih kei bang mu thei ka hi ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho dangdang sim tak ciangin ah innkuan thu tua zahpi a telgenna kitam muh khol lo ahi ve. Ahi hang Paul in innkuan pen a nuam hi leh vantung nangawn ah innkuan nuam ding ut a, vantung nangawn ah a lem ding ut hi leh innkuan ah tua vantung nopna ciamta zen lehang a nop dan ding guai. Halleluiah. Halleluiah. Vantung gam tun sawm hi in ah innkuan nuam ding pen ciam kha lo cih pen hamsia hi hang. Vantung nop ding pen gengen in ah leitungah tua beek ciap sawm lo. Tua dan beek a kalsuan sawm lo. Tua dan beek a kibawl sawm lo. Nupa khawng limtaka guai. Zi nei baih, pasal nei baihte. Zi nei baihte bang kum 15, ei Kawlgam bang ei leh kum 15, 16 gual khawnga zi a nei om. Tuate kum 60, kum 70 a dam le bel sawt kiteng kha in ah, innkuan sawt a kihon kha in ah hampha. Ahi hangin ah kei bang ka zi nei a kum 30 pata ka hi ve. Kum 30. Pawlkhat kum 40 a zi nei nai lo zong om lai. Tangval khiukheu lai mah. Zi na neih panin ah na nuntak tan ding kithei lo in ah, innkuan kum 30 khawng a zi nei lecin, kum 70 khawng a damte lecin, kum 40 sung kithuah ding hi in ah, leitung a dingin inn sungah a tawntung a kiomkhawm, kizinsan zel, kibangsan zel, i dam ni om, dam loh ni om, sawt i kithuah ding pen tawm mahmah hi ciang, tua limtaka kibawl zo lo cih pen tawntungah a nuam ding cih pen leitungah i sinkhak kei le bel tawntung a nuam khol lo dia kei bang um lele. Vantung pen maw kei ngaihsunsun e. Pasian i ama i policy pen ken ngaihsunsun ah, vantung gam pen ei ut dandan le leitung dana ut banga democracy gam mah nuam suakta tua dan tua dan, eima i zingvai kihawm ding, eima thu a nuamtaka om ding, liangko kikim ding. Vantungah tua policy kizang lo dan ei ve. Vantung gam pen ka ngaihsutsut ciang communist gam, Sen gam dana tuate ken. Bang hang ci vo? Pasian i thu lo zingvai kihawm thei lo ding. Pasian i cih dan bek zui ding. Pasian i deih banga gamta ding, a deih lo om leh hemkhia ding, pai ding. Ei thu lut lo ding. Innkuan sungah zong Jesu in ah innkuan thu a na genna sungah tua mah a na bulphuh ahi ve. Innkuan lutang ding Khazih hi, pawlpi lutang Khazih hi, innkuan ding pa hi, pa i zingvai mah tawh nuam leh vantungah pa khat i zingvai tawh kalsuan ding a cici ahi ve leh. Innkuan sungah kithutuah lohna pen nu in pa i cihna pen zaza i zuih nop lohna hang ahi. Nu in ah keima thu zong lut hen i cih teltal tak ciang innkuan a tamzaw pen i thu kituak thei lo hi ei guai. Zingvai a hawm ding i pate pen pil ta leh, siam ta leh, hai ta leh, zawng ta leh, ngau bang ta leh, pa ahih nungsang Lai Siangtho sungah innkuan lutang ding pa cih manah i zahtak bawl ding eima tavuan hi. Halleluiah. Tua zahtak bawl thei lehang innkuan sungah en nute pen Lai Siangtho sung bang ci, numei pen pasal a huh ding cih manah tua pan va huh leng innkuan hong vaihawm leng nuam mahmah ding ahi ve. Innkuan ah lutang i kituhtuh tak ciangin innkuan nuam thei lo hi. Innkuan ah lutang nih pen dingkhawm thei lo ding hi. A lutang ding mah in lutang in sem henla, a pil a hai zongin ah, a gel siam kei phial zongin ah, lutang mah sem leh tua ah zingvai nuam bek. Lutang ding i tuhtuh a, a lutang zaw ding i ut ut a, a tua zaw ding i ut ut leh innkuan sungah buaina pen hong om loh phamawh, hong lut loh phamawh hi. I pasal i deihna pen i telpih ma ciangsiah pen innkuan zong zaza nuam lo thei ahih manah tunin tua gen nuam hing. Bang hang hiam cihleh, innkuan i cih pen ei nuntakna sungah a lam ding pen eimah hinah, a susia ding eimah hi hang ei. Pasian innkuan sungah a kithutuak lo dinga aman hong bawl hi lo hi ei guai. Innkuan pen a ki-it mahmah dinga Topan hong bawl pen eimah inah innkuan a susia eimah hi hang. Siamah Vungpi in tunung inah etsakna mah tawh thawl khawng tuamtuam hong hih ven maw? Innkuan pen a huthesak eimah hi hang ei. A pualam paninah innkuan thu pen kuaman hong huthesak khol lo ei. Innkuan sungah eimah in i huthesak ciang a pua hong tun ciang, khangluiten pauna bang ci, thupha in sangkil mah tawh i bangkua kheng lo. Thusia in bang ci, mualkua khum. Thupha peuhmah innkuan sungah ki-it lehang, mi zong muhpih khol ken cia, a nopna pen nuam lo mahmah a hiang, thusia a nengno khat om leh i veng i pamten za ziauziau e. Nupa khat kithutuak lo lo mahmah ih cianga, a siapa inah nipi ni-a sermon gen inah, nupa pen kizahtak ding, ki-it ding hi, kithupi bawl ding hi. Zi nei, pasal neite pen na tua cih ding hi, na zi na tua cih ding, na pasal tua cih ding hi, ci-a gen ziahziah, gen ziahziah den ahih cianga, tua pen a pasal pa inah a zi lel kisa lo mahmah dan ahi tam maw? Amah zong a heh suak ngeungau ahih cianga, tua na gengen Pasian thu bel Jesu thu i ngen a, a Jesu zong zi neihsak leng thuak lah veve inteh ci ci. A Jesu mah tangval inah zi neihsak taktak leng thuak lah veve ding hi, numeite baih tuan lo hi ci ci maw? Khat veivei tak cianginah innkuan kithuak lah i cih pen i lungsim hi ei guai. I lungsim i kikhep ding thupi mahmah mah tawh. Numei in zong i lungsim khauhsak teltal, pasal zong kikhauhsak teltal leh a gaw le a gaw a kisai tak cianah siatna tam. Hih banga kilehngat, kithusim lo, kiho nuam lo, kikin lo. Innkuan nuam pen Pasian inah van pan hong khiat lo ding hi. Nang le kei in i lam ding hi. Halleluiah. Eima bawl ding ahi hi. Innkuan nuam le guai, leitung a nuam hi ei. Innkuan nuam kei leh leitung kicimtak hi. Innkuan nuam sungah a khangkhia tate mah in zong innkuan nopna a ciap ciang leitung nuamsa uh hi. Innkuan nop lohna munah leitung pen kicimtak baih mahmah hi. Tua pen tuninah hih laitakah kithutuah lohna pen i pawlpi sungah, innkuan sungah hong om khak leh tuninah Jesu min tawh hemkhia ding hi hang. Jesu min tawh paikhia ngiat ding hi hang. Aw, nang hih kithutuah lohna, hih gitlohna, ko innkuan sung, ko bangkua sung, ka nupa kawmkal uah nang thu hong nei ken cinah tunin nial ding hi hang. I nial kei leh khauh semsem leng Satan inah tua mun zang semsem dinga, a tawpna innkuan kilem zo lo piang ding hi hang. A zomah en lai le hang. Kizahtak lohna, disrespect in marriage mah tawh hih laitakah nupa kizahtak lohna en leu cin. A pilvan huai mahmah khat hong gen ning. Pasal i hi zonginah i zite i pilvan loh ciang kizahtak lohna pianginah i tate muhna ah kitawng suak kha hi. I tate muhna i kitot ciang i tate in zong zahtak zo lo tua pen. Zahtak bang lo. Ko ka innkuan sungah ka gen theih tawntung bang hiam cileh, kei bang siamta leng siamta kei leng, tate mai-ah ka pau nak leh ka zi in tua ka pau pen hong tua, hong dawna, hong tongpian ding kei bang a deih vet lo. kizahtak lohna tua pen. Tua kizahtak lohna i tate muhna ah a zahtak dingte i zahtak loh ciang i tate in ah na zahtak loh thaman nang zong zahtak ngiat lo ding zia. Nu in pa a pau leh tuh ngei lo ding. Pa a pau leh na kam ka se lo ding. Na deih lo am ciang na tate zak lohna damtaka gen ding. Tate zakna kisel nading a piang thei thu peuhmah nute in ah dawnkikna le pauna zang kei leng hoihsa pen hing kei bang. Bang hang hiam cih leh pate pen a hang thei mah, a tai thei mah, a ci thei mah hi. Kei bang ka zi in tate tai ciang ken kam khat zong ken cihpih lo. Bang hang? Full power man tai ding. A yang a lem loh ciang bel ken ka tate tungah zong na nu hong tai a ci kik thei kai ve maw? A yang ei a han laitakah i zite in tua, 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 tua hong cih lian leh i tate in tua ah judgment hong sem thei amau. Aw, ka nu zong lungkim kei, pawlpih thei ngei. Tua dan hi kei hong hua ve. Tua dan pen a hoih lo penpen innkuan sungah kimakaih zia hi. Pate pil ta kei leh, hai ta leh, siam ta kei leh, a pau nak leh nute i huh theih pen na pa in ah hong gen thute limtak ngai un. Thupi san un. I cih ding bek thupi sa ing. Tua hi kei leh i nuntakna sungah kizahtakna a om loh tak ciang nu in pa zah a zah a zahtak kei leh ta in i nupa in ah hong zahtak nading tawm mahmah hi maw? Hong zahtak ding tawm mahmah hi. Kizahtak, nupa kizahtak leng tate nong phauh zo lo ding hi. Nupa i kizahtak loh manin i tate nong phauh zia ve tua pen. I pau khawng zaza hong kidawng giapgiap i cih pen innkuan i nupa kikawmkal a lik om ahi ve. A long lo om ahi ve. A bit lo om ahi ve. I nuntakna sungah tua hong bit loh tak ciangin a kehna mun lian panah hong piang lian inah tua a kehna pen i huk kik ding baih lo hi. A siasa khat pen bawl kik ding baih tuan lo hi. Ama kimu veve hi. A sia hi veve hi. Tua manin laitakah Kolose a lian 3 neu 28 pan 29, zite aw, Khristian ngei, Khristiante gamtat dingin a kilawm ahih mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Pasalte aw, na zite uh it unla amau tungah ngongtat kei un. Tua pen kilungkim peuh leng kingongtat nading om lo. Kikhutlum ngah nading zong om beek lo. Kamsia kilawh nading om tuan lo. I kithutuah loh, i kilem loh tak ciang ahi lo ding teng a piang ahi ve. Kammal kilawm lo kizang thei. Pau dingah hoih lo zong kipau thei. I cih ding lohpi zong hong piang thei thu ahi ve tuate pawl. I kam sungah i paukhiat ding pen nangmah i pau ding nangmah hi cin. Tua pen a ging ding le a ging lo ding pen kilawm i saktel leng thupi mahmah maw? Nupi pawlkhatte pen pasal khawng tawh kisel leh zahmawh vai khawng, kammal le kilawm lopi khawng a tate zak khawng a ci giapgiap om maw kai ve. Kei bang ka nu ka pa ka tangval khit ciang nusia pan hi na. Amau zong kisel thei mah uh. A yang ka pa i zong ka nu ahi zongah zahmawh kamvai tawh kam khat beek kiselna a hel ngei lo hi amau. Nupa vai khawng i tate zak ding khawnga zahmawh kam khawng i gen pen zahtak bang vet lo i kamte ah mah tawh. Gina vet lo tuate. I tate mai-ah kisel cih than kammal hoih lo nangawn zong i zat ding pen kei bang hoihsa lo. Tua bek tham lo bang lai hiam cih leh kei bang tuni ciang dong ka tate mai-ah nu le pa vai ciammuih gina lo kam khat zong ken gen nuam lo. Gen lo. Zawl thuvai zong tuate pawl ken gen lo. Ka tate zak nadingah ciammuih in zong deih lo hi lai. Innkuan sung i nuntak dan pen eimah i lam ding a hoih a lam ding inah innkuan sungah i pau dan, i gamtat dan, i hih dan pen i nupa i lep mahmah kul tawntung na hi. Pasal siam mahmah, pil mahmah innkuan nuam cih bang om ngei lo. Zi pil lua siam lua innkuan nuam cih bang om lo. Nupa a i lep khop ciang innkuan nuam a piang zo pan hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa in tua dinga nupa hong bawl in, innkuan a lem dinga bawl ding Topa in hong sei mawk ahi ve guai. Innkuan sungah galdan sa banga kinei kei ding hi lo. Paiza siangah i khua lai kei a min lang mang pang tua. Ina bang genteh hiam cileh, nupa kilem lo pen, nupa nuam lo pen i khedap sunga om, i khedap sunga hong lut suangtang, khedap le suangtang bulhkhak kibang hi ci maw. I khedap sunga hong lut suangtang tawh kibang hi ci. Suangtang, khedap sunga suangtang hong lut ciang nuam i sa ia guai? Nuam lo. Kibai langlang nuam phial ven maw. Leisik lecin nuam mawh mahmah i ve, sik dan ding zaza kisik nuam pha lo a om longlong ahi ve. Nupa nuam lo tua tawh kibang hi ci lalai ve man. Pawlkhat in a khedap gak, khedap kigak lua bulh tawh kibang hi ci. Innkuan i cih pen a nop loh ciang, na zi in ah nang hoih taka hong treat thei kei a, innkuan sungah i zi in limtang bawl thei kei leh mi lak i pai ciang kisuakta lungnuam beek lo, i maitai zo lo. Tua bangmah en zong i zi pen limtai hi zo kei leng mi lak a pai ciang mah nu suakta lungnuam sa tuan lo ahi ve. Innkuan ah a suakta dinga kibawl ding thupi ahi guai. Itna kipiak kul hi ei. Kam khawng kisel in ah, kinuak in ah, nupa tuam puan tuam silh pah laulau, lupna tuam, tuamsat pah cih laulau khawng pen leitungah innkuan nuam hi lo hi ei. Eima bawl tuam tuate. Mataw. Papi pawlkhat tua ci thei, nupi pawlkhat tua ci uh ahi ve. Hamsia hi ei tuate. Kuang bawl hi lo, mi hong theihpih zoi beek lo. Tua pen emotional takin ah na zi na pasal i a ngaihsutna pen a thahsak hi teh ci mawk ahi ve maw? Psychologist ten ah. Tua banga na kitelkhial tak cianga puan tuam silh, lupna tuam sap, tua pen na pasal na zi a lungsim a ngaihsutna pen a thahsaksak hi teh ci ve. Bang hang hiam cih leh tua sunga na zi in zong thu hi lo khat na ngaihsun ding, na pasal in zong thu hi lo na khat na ngaihsun ding. Mundang khawng lawm ngai giap cih khawngte tua pana hong kipan ciau lel na hi a ve, tamzaw hi khol lo. I nupa kawmkal a kilungdamna, kilungkimsak lohna hong pian tak ciangin ah, nang tungah hong kamsiam khat, nang hong ngaih hopih khat, nang hong itbawl khat pen oltaka na hopih kiau theihna pen tua pan hong piang na hi a ve. Nupa nuam lo pana a piang thute hi tuate. Tua bek laitakah i nupa pen kizahtak ding, i tate mai-ah i kisel tak ciang i tate a hi lo, za nuam het lo, na sa mahmah i tate na. Hong zahtak ding zah pen zaza mau, hong zahtak zo nawn lo. Bang hang? Na nupa kikawmkal pen kithutuak lo, keh khin ta tua lai-ah. Tuni-in ah i nupa pen a keh loh nadingin ah nute in ah pate pen thupi sim ni. Zahtak ni. Pate in zong i zite thahat lo ahih manin ah ngekbawl itbawl ding hi hang. Pate hong gen ning ei, nasepna gam ahih manin ah, na zi tawh nasep kituak lo ahih kei leh, na zi tawh nasepna kibang lo ahih manin ah, nang inn sungah an vai, an buk vai na hih ciangin ah, ka zi hong tun tak ciangin ah, an thuk ing, an lui ing, an pia ing, manman in ah hihsak ciatciat mai ing a ci ciang khut lam dih nei guai. Khut lam dih vo. Na zite an thuk a an pia kua dong om na ua maw? Khat in zong khut lam lo maw no pawl? Kipapisak gemgam mahmah hi ve. Na takpi uh hia? Hih lo maw no? An huansak an thuksak beek lo maw? Kisin ni ei guai. Kisin ding hi ei tua maw? A kicuai keng keima hi hi ngei. Ka zi nasem hi ven. Hong ciah ciang bang ci, ken an huan ka hih ciah ken thuk, ken pia. An nekna sabuai tawh a kuang man nusia lai. Ken teng a khang a sawpsak hi lai ka ve maw? A yang ka telkhelh kei le bel innkuanpih nun bel an hong thuk tak kol kei le kilo. Aman zong thuk mah e. Ma hong thuk mah e. Bang hang hiam cih leh hih kal bek zong innkuan a nuam mawh hi ei maw, taktak in ah. Hihte pawl ah kizahtak nai tua pen. Kineu bawl nai lo. Kei ka zi mai-ah kiniamkhiat hi lo. Ka sep dingah kilawm zahtak taka sem kai ve ken. A piak kai ve, amah nasem gim ahih ciang maw. Ahi hang kei lunggulh bang, tua bangin hong thuk pah sasa den hi kei. I vak ciang, i gilkial a i nutun ciang, an na duh hia, kong thuk dia, i cih zawh en lamen pah ziau ve. Deih pah e tua pen. I duh nai kei, duh nai kei ngei. An ne khin i ngei. I kicih ding tua pen. Nupa kizahtak i cih tua dan hi ei guai. Bang hang hiam cih leh tua dan om loh tak ciang kizopna tawm cih taka tawm ahi ve. Inn sungah na phone tek tok na hih ciang uh a kihona tawm lai. I phone mai-ah kun ngeuhngauh milim biakna no khat hi ei tua. Zi le pasal tukhawm i phone ah a kawlkah peuh en peuh, a pam ah a nuinui peuh en en thapai milim biakna hi ei tua. Nupa kiho lo. Mawtaw sung tuangkhawm i phone tek tok kiho lo. Tunin kipuahphat hi ei guai. Kipuahphat ding hi. Na phone in na khan tawntungin na zingvai hong hawmsak khin lo ding hi. Na zi na pasal in na khan tawntung a dingah zingvai hong hawmsak hi. Maw, nasem na gim ciangin ah, hamsa na sak ciangin ah, na zi lo na pasal lo, a gamla pian na phone in ah, zato a khawng palik khawng sam thei mah ve, tuate in bel thu tawh kizom ve. I innkuan sungah itna hong lak taktak ding i zi pasal bek hi ei guai. I phone ten itna hong lak lo ding ei, thusiang tun zaw ding e. Na phone sungah Korea menta mi khawng menta khawng hoih na sak khawng gengen lecin zong senpi lo ding e. Ahi na. Papi pawlkhat pen nan sepna khawngah a kihopih nungakte khawng a zi gei-ah tua nu kamsiam ta kei khawng cici lai mawkmawk dihdih lai zang. Nupi pawlkhat bang ci, a nasepna a kithuahpihte a kamsiamte tuate zong pakta peuhmah khawng cici mawk hi a pasal gei khawngah. No. Tuni ciang dong ko gel nupa bang, ken ka zawl luite khawng ko gel kisial ka hih kengah ka zawl lui zong ken gen lo. Gen nuam lo. Ka zi in zong a zawl lui zong gengen ding pen ken deih khol lo. Zawl luite kinei ahi ve. Nei hang maw taw. Nei le lang maw taw. Tua khawng gengen ding zaw taw. Ka gen nopna tua na gen thaman tawh na innkuan nuam ding ci om ngei lo hi. Na gen loh lelna pen innkuan nopna hi maw tua pen. Ahi a innkuan a sharing kibawl a, a tuamtuam a innkuan a nupa a i sharing bawl ciang bel ut le kigen ding kimaisak i cia maw. Ahi na, ut le kigen ding. Aw, tua tawh ka kingaih lai bel ka laisai thusiam mah ei. Hong zin do dan, hong lengla do dan nuam mah ei. Phamawh lo tua pen. Ahi hangin ah na pasal tung na heh ciang ka kingaihpih huapa tawh kiteng hi leng khawng na cih mawkmawk a, na zi tungah na heh ciangin ah tua nu tawh kiteng hi leng aw na cih khak pen ahi a poi. Ahi na guai. Tuni innkuan i cih pen a nuam dinga, a sia ding khempeuh i humbit ding, a hoih ding khempeuh i phorhsuak ding hi hang. En pen a hoih lo ding khempeuh gen, a hoih ding teng peuh i im bilbel. Ahi na. I nuntakna sungah tua in ah kizahtak lohna piangsak ahih manin ah tuate khempeuh pen kidawm ding hi hang. Amen. Amen. Innkuan sungah nuam ding pen na nu na pa in hong bawlsak lo ding, na sanggamte in hong bawlsak beek lo ding, nang nupa lian hi leh innkuan nuam pen a lam ding. Ka sanggampa in ah na innkuan nopna ding in ah a cian hong piakpiak kizang thei lo ding. Nang zong na sanggamnu na sanggampa in ah na innkuan nopna ding in mah na pasal tua ci tua ci a cian piak kizang thei tuan lo. Lettui a ei nupa in i deih dan lian ah i kibawl kankan om lo hi ei guai. Mi a cian piak pen khatvei ciang over thei ei ve. Ahi na, a val a hong pian tak ciangah kithuak lah thei zaw mah tawh. Ahi na, kim le pam i advice, kim le pam i a cian piakna na zatzat le na innkuan sung nuam ngei lo zaw ding hi. Na nu na pa in ah a cian hong piakpiak in ah na zi pen tua ci-in, na pasal pen na tua ci-in hong cihcih leh a tawpna ciangah na innkuan sung hong ukuk hong saisai hi in ah a lem lo zaw hi tua pen. Maw? Innkuan sung i cih pen nang nupa i kilam ding hi in ah, na zi na pasal i nu le pate na sung na pa bang hiate i hong leplep ding hi lo. Na nu na pa in ah tua ci-in hong cih phial le zong na zi tawh na kituah ding thupi zaw. Pawlkhat pasalte bang peuhmah pen a nu a pa in ukcip in ah, a zi thu mang lo in ah innkuan zingvai pen a nu a pa in saicip in ah innkuan nuam lo Pawlkhat ki-om mawk e. Tua ding hi lo. Nu le pa in zong i tate pen lotlot latlat taka, lotlot latlat taka koih ding. Suaktasak ding. Innkuan nuam tua in hong lamzuak bek hi ei guai. Nu le pa i cih in ah zaza hong theng thei sam lo. Innkuan sung khawngah ki-ukcip, kilencip, kikangcip cih khawng pen i zat vet loh ding cih tua gen nuam hi. Innkuan nuam tua ciangin ah ei nupa in i bawl tak ciang innkuan nuam pan ding hi. A zomah en le hang. Kithusim lohna, neglecting mah tawh, kithusim lohna. A pasal in bel ngaihtuah mai in ngaungau le kilawm maw. A zi bel om kheukhau se lai ah. Innkuan maw, tu ciangciang i zite in ah hong thudot bawl, hong thusim bawl leh ei zong kihaphap sam hi ei maw. Kihaphap sam hi ei. Kinuam pempam sam hi ei maw, i zite bangin ah hong thupit bawl a, hong zahtak bawl a, hong hih ciang kinuam pempam nei lo pipi a, ama ding khawng peuh na khawng kileisak nuam gawp pong e. Ai a hong kithusim bawl lo, hong kikin bawl lo khawng cia bel nei ta leng humte ta nuam pong e maw. Ei kan thei da kikang dan hi ve. Ka gen nopna, kithusim leng na khempeuh piang a ci nuam hing maw. I neih loh khangluite in ah a duh ding lim hi leh ka pheisa nangawn hong eu nuam ing cih pen kithusimna pana piang ahi ve. Halleluiah. Kizahtakna pana piang ahi ve. I pheisa nangawn nek theih lim ding leh eu ding i cih tak ciangah hong thusim mahmah ing ei, hong thupit bawl ing ei nang pen, hong zahtak bawl ing ei cih lahna tua a kipau ei, khangluite na pauna ka tua na zang uh ahi ve. Tuni-in ah i kithusim tak ciangin ah na khempeuh lem. Timote masa lian 5 neu 8na, mi khatpeuh in a beh a phung a diakdiakin a innkuan sung mite a vaknop kei leh a upna nusia hi ta a, thu um lo mite sangin siazaw lai hi. Innkuan sungah tuni-in ah na nu na pa, na zi na pasal, na tate thusim loin ah na vaknop kei a, nang gawl ding bek, na ngaituam ding bek semin na kalsuansuan leh innkuan nuam ngei lo ding hi. Nu in zong nang sum thalawh khempeuh na ngaituamin zekin na ut bangin na hih hih leh innkuan nuam ngei lo ding hi. Pa in zong na ngah khempeuh, na neih khempeuh khelsel in ah innkuan a ding zang lo, na ut bangbang na zat leh innkuan nuam ngei lo ding hi. Tuate sungah kithusim lohna piang ahi ve. Kong et tak ciangin ah nasem khempeuh in joint account pen kibawl tekin um mawh ing. Na zi le na pasal no innkuan in ah joint account na bawl kei uh leh lem mahmah in a ci uh hangin ah kimuanmawhna tam thei gige hi. Tua manin ah na i sep tek hangin ah joint account bawl pen nupa bang thupi sa ing kei bang. I sumzatna kitheihpih ding thupi sa ing. Hong sumlut zah zong i theih ding kitangsam sa ing. Nupa hi in ah sumzatna la kitheihpih lo, sumlut zah la kitheihpih lo. Tua bang nupa pen Lai Siangtho in ah amau gel nih hi nawn lo in khat a cih pen en a susia suak hi hang kei bang ci hi. Khat a zing vaihawm ding cih pen, nih a zing vaihawm cih pen lem ngei lo ding. I innkuan sung hong nuamsak lo i cih pen joint account khawng bawl lo, i ban gawm nuam lo, i sungthu kitelpih lo, na khempeuh ah a tuam a sim a i gamtattat pen, tua in innkuan pen kizahtak lohna, kithutuah lohna, kilem lohna tampi tak tun hi. I tate liang tawh joint account bawl cih detdat liang bel senpi sam kei in maw. Ahi hang, hih laitakah nungak tangval sum zong sum thalawhte in bel, nu le pa in ah nang sum bangzah ngah a, na naitha bangzah hi a, ci-a hong dotdot leh zong zakdah het loh ding hi ei. Nu le pa in ah nang sum thalawh thei ta, lungdam hang ei, nang tua zah ngah maw, nuam hang ei, hong ci nuam hi in ah. Ahi zong nu le pa pen bel i neu a kipat hong vak, hong en, hong tahte uh in ah nu le pa pen i et zawh ding i tavuan mah hi ei tua pen. Joint account hong bawlpih kei zongin ah nu le pa i kitangsapna munah i huh ding pen tate in zong mawhpuak na hi hang. Kei bang bel ka tate a na ci se lo, suaktasak, lotlot latlatsak zihziah lo. Ahi hang amau hong theih ding ken deih. Ka nu ka pa in hamsa takin ah, genthei takin ah, tua ci-in ah, tun ko hih lai-ah tua ci thei in, aw, pe khat pe nih ko zong thei ta, nu le pa a lungdam nadingin ah tua ci hih leng, hoih in ci ei, nuamsa in ci ei cih ding pen ken deih e. Ahi hang aana ken, hong pia vo, ba dang thun vo, ci lo. Ahi hang hong tel uh ciang bel hong it loh ding uh thupi ding hi a ci ing ei, kei bang. Halleluiah. I gen nopna, innkuan nuam lo i cih tua bek nangawn a piang ciauciau hi ei guai. Innkuan income i cih pen i kitelpih hong thupi mahmah maw. Ahi hangin a tate in zong amau income nei ta ing ci-in ah, nute pate an huan duh nawn lo in ah, amau mun khat ah an sai na tuam na sim tuttut mawk le hong senpi sam lo mah tawh guai. Khangnote pen bang ci, gilkhawng kia le amau mun khat tu phiuphiau thei mawk ve. Tu zeuzau thei mawk ve maw. Tua dan ding hi lo. I nu i pa in ah cil lum valh kiaukiau a, a duh pipi duh keng hong ci ngeungeu a, nu le pa in ah i maban ding hong hanciampih pen i nu le pa en zong i lungdamsak zawh ding pen tate in zong mawhpuak kinei hi cih gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh za a za pia in zong ci khang, za a za na tate na nu le pa zong ap in zong ci khang. Ahi hangin ah na ngah sung teng pen na pheng zat liang sangin ah innkuanpih kivakna in piang hen a ci ing e. Halleluiah. Halleluiah. Hih laitakah a innkuan a vak nuam lo, a innkuan a don lo mite ci mawk ahi ve. Thu um lo mite sang siahuai zaw hi ci. Innkuan pen i mawhpuak hi. I nu i pa in ah i tate tung lametna tampi kinei hi. I lametna hong sang mahmah. Ahi hang hong tun zawh loh ciang lawmlawm i cih khialh loh ding thupi mahmah maw. Amau zong mihing a hanciam zawh ta pua zawh a hanciam. Tua manin laitakah kizahtakna, innkuan sungah kithusimna, i tate zong en thusim mahmah ding, i tate zong nu le pa hong thusim mahmah ding, hong zahtak ding, tua kideih. Nupa zong kizahtak ding, tua pen a kitangsam penpen. A lina ah kineihkhemna, pretending. Hih laitakah hih gel pen kua le kua in na um mawh uh a? Samson le Delilah hi ei, hih gel maw. Samson te hi ei. Pretending ahi ve. Delilah in ah kineihkhemna tawh Samson a ngai ta zen ahi ve. Nupa khawng guai kineihkhemna tawh na kiten khak uh leh tun kipuahpha ni ei. Numei pawlkhat in ah a ngaih lai-a, a ngah, a kiten theih nading a, a lawmpa lungdamsak mahmah in, a kiten khit tak ciang ama khut sung koih nuam in ah a cu kai mawkmawk dihdih uh ahi ve. Pasal zong tua bangmah hi ei. Kingaih lai-a na lungkimsak mahmah in ah kiten khit ciang a gawtak a gak ci khawm e. Pretend lo ding tua pen, kineih peuhmah lo ding. Nupa i cih pen suak taktak a i lungsim zinphuan tak a i kigen ding thupi mahmah maw. I lungsim pen dena a patna dia kong gen, na zi lungsim, na pasal lungsim pen za a za na theih ma ciang siah nupa hi khin taktak lo hi ci ei. Nupa i cih pen i zingvai nitakvai lungsim khempeuh za za a kisungkhia ding te hi ve. Pum khat kici in ah, nang lungsim a tuam, kei lungsim a tuam, pum khat hi thei ngei lo tua pen pum nih ve. Pum nih a inn sungah zingvai hawm ngaungau hi ve, pum khat cih bang ngei lo. Lai Siangtho sungah pasal in ama pumpi ama a hi nawn lo, zi in ama pumpi ama hi nawn lo a cih khit nungsang, tuni in ah nang a nang a, kei a kei a i cih khak lai leh kikhial mahmah ding hi. Delilah tawh kibang lel ding hi hang. Samson i puk nading, Israel-te puk nading, Israel-te siat nading, ama i phattuam nading, a mi Filistia-te i phattuam nading peuh tawh a lawm ngai khawng i hi a, ei angsung ding bek khual a lawm i ngaih leh tuni in ah innkuan i lam leh tuni in khial mahmah ding hi hang. Innkuan sung limtakin a kehte puah ding hi hang. Innkuan nuam lam sawm ding hi hang tuni in ah pawlpi mite. Ko innkuan zong, ka nupa un ko zong, za za 100% pen ko kituak ciam pha lo ko zong maw. Ka ip sim hi ei. I zite khawng in ah hong ngai mahmah hong cih ngaungau sam hang a, khat veivei ciang a zuau nei thei. Mi lak khawng mah gen ciang, kumtual zah kingai ciang khat vei ciang zuaupi nei thei e guai. Kumtual zah kingaite pen na khempeuh ah zaza i kitel kul hi ei guai. Khat veivei ciang kumtual zah cih sanga kimu a kiteng ziau ki-it ngaungaute khawng khen thupi sa e. Ei kum tampi kingai in ah lungsim kituak thei lo cih khawng khiatna om vet lo. A siang hei tua pen mah tawh. Nupa kumtual zah kingai cih leh kumtual zah i lungsim a kize dih ve. I kitheih kul e. Ka lawmpan tua dan deih deih kei ei. Ka lawmpan tua dante thupi sa kei ei. Ka zi in tua dante deih kei, tua dante thupi sa kei. I kitel a kul ahi ve. Mi innkuan ka gen cianga, ken innkuanpihnu pen amah heh lo dia ciacia ka gen ziauziau hin maw. No hong gen leng no na heh ding na hih ciang ua. Hin. Khatvei cianga, i heh a suah cianga, nu aw, a pa dam lai leh maw, ka pa uh, a pu dam lai leh, pai tingtang in ah lawt gawm nuam si ci hun gawm lo. I cihnopna bang hiam cih leh, i nupa pen tua zah khop a kitelkhialhna piang thei thu ahi ve maw. Ko nupa ka gen ciang, ko nupa huaisia ci lo. Tua dan innkuan vive hi hang ei. Tua dan innkuan in ah, innkuan ah pen maw, zaza kitel lo ei ciang innkuan sungah nuam ding zah nuam thei ngiat lo ahi ve. Innkuan pen kitelsiam thei ngiat lo. I pasal lungsim dot sawm lo, i pasal deihna kan sawm lo, i zi deihna thei sawm vet lo. Kan cih taka kikang, ki-el puak kei, ki-el ngat kei, nang lam kei lam hi den kei. Ka gennopna tuni-in ah, nupa zing vaihawmna sungah a nuamin zing vaihawm lehang, innkuan in ah na lianpi sem in ah, nang a kei a om lo in ah innkuan nuam zing vai kihawm thei hi. Innkuan pen tua kikeh baih mahmah hi maw. Innkuan kikeh thei hi. Mi tunga kingak ding innkuan hi lo hi. Mite in ah hong cianpiak a hoih pen zong khin tawntung lo hi. Na sanggamnu, na sanggampa, ka sanggamnu, ka sanggampa, ka innkuanpih, ka zi ahi lo, ka tate ahi lo, midangte tawh bel zingvai kihawmkhawm theih mah e. Ahi hangin thu lianpi, nopna dahna taktakah innkuanpihte, i gei-a a lum, i zi i pasal mah a thupi penpen, amah tawh zingvai hawmkhop ding na thupi penpen na hi. Hua ciah innkuan sung khawng i cian mah i kituak kei le hong innkuan sung kibuai thei hi guai. I cian mah i a kituah ding hong thupi mahmah. Ko bang ahih leh, kei pen ka cian mah i hoih khol lo ahih cianga dam lo thei mahmah ka hih cianga, innkuanpihte a neu pen khat nangawn zong a dam loh ciah ka lungnuam lo. Khual, zatui zatangah hih tantan kei pah. Ahi hang kei bang ngap kei leng pen lawmten bang ci diam cih leh, cinat hat phadeuh kinei hi uh tawh khawng kici thei lai hi. Ei cinat a khawng kinei khawng kitang te. Baisa mahmah. I gennopna, tuni kiselphona hi lo. Innkuan ah tua neng bek nangawn ah zong i cian mah i kituak kei leh poi mahmah ahi ve. A dam lote in ah a dam lo dan kitel in ah na kihehpih thei. A cidamte in ah a dam lote pen a kingeih vive a kimu mawk ahi ve. A thadah man khawng kicici lai hi guai. Khualam khawng a lo kuan thadah man khawng kici mah tawh. Tuitawi thadah man, an suk thadah man. An nek ciangah lah tampipi gai ne laplap khawng ci lai. Tuni-in ah nupa i cih pen ei mahmah i kipuah kei leh, ko siaten zong na innkuan hong pai nong puah thei lo ding mah tawh. Ko zong puah thei lo, no zong. No le no na kipuah kei leh i nupa nong puah zo lo ding. Tua ahih manin ah hih laitakah nupa i cih pen a thupi mahmah. I innkuan a keh ciang, i innkuan a buai ciangin ah nupa hihna a thupi mahmah bang hiam cih leh, khatna ah mittaw kineih theih ding thupi mahmah hi. Nupa kineih khem, ki-it zo lo, kizahtak zo lo, kithupi sim lo in i om tak ciangin ah bang hiam cih leh i mit a taw banga i om kei leh i muhna khempeuh ah siatna vive a kimu hi. Mittaw kineih theih ding innkuan sung thupi mahmah hi maw? I pasal i gamtatna ah mittaw bangin om lele hang. I tate bang gentehna, i tate bang na vekpi hi leng liu teh, amau khan lut le hang pen bang ci, sikinen sai dan. I tate khan sikinen sai. Kiphah zihziah. Tua pen a nu bang pai leh, wow, hi pah lian maw? I mittaw kineih kei le hang kihawmthawhna piang. Ai lo khat, a kammal khat, ai lo khat ciau kipau kha thei. Tua ciang innkuan sungah nupa kawmkal ah tate tawh kizopna mittaw kineih theih ding thupi mahmah hi. I mittaw hi leh a hoih lo, a hoih kitel lo. Na khempeuh ah kilalel. Ei hih laitak zong pai, Kawlpi ah Sia Awn Dal tapa hong zin lai-a, lai hong sai ven maw? Cia maite ci panna, no bel na zite uh muhmuh cinah hampha mahmah uh teh. Kei vantung gam ka tun ding ngaklah peuhmah ing. Vantung gam tung leng, melsia mipoi mittaw khelbai ci om lo dinah, tua cianah ka zi i mel limtakin mu thei pan ning, vantung gam ka tun ding ngaklah mahmah ing ci ve maw? Ei mit hak gega i hih cianga i siat nading kizongzong e. He, i paulap ding kizongzong e. Ahi hanginah nupa kawmkalah i mit hak lemlamsak napi hanginah a taw kineih lehang a siat nading tawm kimu mahmah hi ve. A lem lo ding tawm kimu mahmah hi ve. Ahi hanginah i hah lemlam tuak leh tua ah a lem ding kim lai nangawn zong lem lo thei hi ei guai. Tuninah nupa ah i kituah loh cianginah hih laitakah Delilah bang peuhmah pen Roma lian 12 kuanah na ki-itna uh lungsim takpi tawh hisak unla a siate mudahin a hoihte lenkip un. Kineih khempeuh mah lo ding. A sia innkuan sungah siasak thei ding. I pauna, i gamtatna, i nuntak zia innkuan sung a nawngkaisak thei ding leh tuate paikhia ngiat ding. Hemkhia ding. Tua leh hong lem ding. Tua cianah mittaw kineih bek tham lo na bang hiam cileh bilngong zong kineih ding. Bilngon theih thupi ei guai. I pasal hanghang inah nang pen na bilngong lo inah bangci na mit hakin na kam zong cidam pian leh phek ka sa lian ei maw? Thau vui hal mahmah bang di lian tua pen khuang pah seusau ding. Aina hong lem vel lo ding tua pen. Oi, cia laitakah bangci a bilngong zong kineih theih thupi ei ve. I zite a hanhan leh bilngong lel ding e, phamawh lo, hanghang sak lel dia cim dong. Naupang khua kanete kapkapsak lel dia bang khem kei le zama hun cianga lem lele. Tawp lel ven maw? I zite khong hanghang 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 dina a tawpna cianga hih ci koih zia le ciamau zong gimsam zong khol lel di. A yang en va huh len va thuk leng siatna tampi tak om lele maw? Pasal deuh hang ding, i zite le lo khat hong huh leh lem lo. Hong hanghang sak ding. Ei zong a, i en zen khauh hi sam lo cia sawtpi kihang zo tuan sam lo maw? Aina innkuan kilem nading i cih pen mittawsak ding, bilngawngsak ding. Tua cianah a thumna bang pau thei lo kineih ding. A pau thei lo kineih ding. I pau theih suasua i ve poi pen. Gahah buak bang. Nak pau theih lua kisa. I pasal kam khat hong ci leh en kam sawm tawh thuk kik phei. I zi in a kam khat hong ci leh en kam za tawh thuk kik phei. Pau suasua. I nupa a i pau ding tua hong ci leh tua tawh thuk ding, tua hong ci leh tua thuk ding. Tua dan a om leh innkuan pen cikmah nuam ngei lo. Innkuan zong kilam thei vet lo tua pen. Tuni-in ah innkuan pen i pawlpi sungah ei tua ci hang ciang innkuan sungah i pawlpi innkuan sungah i keh loh nadingin hong kehsak thei, hong nawngkaisak thei thute pen en kik le hang. A khatna ah kithutuah lohna in ah innkuan sung pen kehsak mahmah hi. Innkuan sung pen siasak mahmah hi maw, kithutuah lohna in ah. Tuni in ah a kithutuak lo innkuan i om khak leh thu ngen ding hi hang sanggamte. I mawhna zong kimaisak ni. I mawhna kipangpang kei ni. Zawh ngeu sapang bangah i kipanpan leh cikmah in innkuan nuam ngei lo ding hi mah tawh. Tua ciangin ah kipangpang kei ni, i mawhna om leh a hun lap takin ah kigen in ah kithutuak takin ah omkhawm ding hi hang, kithutuak mahmah lehang. Bang ci a guai, nupa kilungtuak khua kua in zo lo. Khua khat in zo lo. Khua khat kilungtuak khua kua in zo lo. Nupa kilungtuak leng i khuazang in hong zo vet lo ding, hong khen zo lo ding. A yang nupa kilem kei lehang, khuazang cih thadai in ah mi bawl lohsa kikhen ding hi ziau. Ahi na, mi bawl lohsa kikhen ding. Tua ahih manin a nihna bang hiam cih leh kizahtak ni. Tuni in ah kizahtak theih lohna lungsim pen paikhia ngiat ding hi hang. Kizahtakna pen, kithusimna pen Topa deih hi ei maw. Pasian zong zahtak ding ut, Topa zong vaikhak. Pasalte pen zahtak un, innkuan sungah tate aw, na nu na pa zahtak in. Tate zong nu le pa in ah it un, ngek bawl un, thupi bawl un, kizahtak tuak un a ci ei ve. Ahi na, nupa kawmkal innkuan sungah kizahtak un ci. Tua ciangin ah bang, kithusim ding. Kithusim lohna lungsim, kineu etna, kineu bawlna, note tuate leltak, no khua tuate, no bawng tuate, no innkuan tuate, tua dan peuh khawngte i paupau khak leh paikhia ni, kithusim mahmah ding hi hang. Na khempeuh ah kithusimna thupi mahmah hi. I kithusim tak ciangin ah i innkuan zong a lem hong suak pan hi. Tua ciang a lina ah bang hiam cih leh kineihkhem nawn kei ni. I itnate lungsim takpi hisak ni hi hang. Halleluiah. Lungsim takpi tawh i itnate hisak lehang, tua lai-ah i innkuan hong nuam ding a, i innkuan sungah na khempeuh ah lem ding hi. I Lai Siangtho simna Philippi a lian 2 a neu 5 sungah, note khat le khat na kizopna uhah Jesu Khrist lungsim puakzia na nei ciat un. Innkuan kizopna ah tunin Jesu i lim lai leng, hih lai-ah a lima i koih bialbualte hong om lo ding hi, sanggamte, nu le pate. Halleluiah. Innkuan sungah Jesu ki-uksak in ah Jesu lim la lehang, ki-it loh nading om kei, kituah loh nading om kei, kiniamkhiat zawh loh nading om kei, khat le khat kipitbawl zawh loh nading om kei, khat le khat itna kilah zawh loh nading khat zong om lo hi. Jesu lungsim a puate in ah seplah ding khat zong om lo, nupa kawmkal lawmlawm ah. A yang Jesu lungsim pua lo ahih manin ah nupa in ah kikang tuak in ah, hong tua cih mateng, hong tua cih le tua ci beng ding, hong tua cih le tua i cih tentan manin ah a kikangkang ahih manin ah innkuan nuam thei lo hi. Tuni in ah innkuante don ding hi hang, nang gil bek, nang gawl a ding bek khual lo ding hi teh. Sum le pai i zonte innkuan a ding suaksak ding hi hang. I nupa in ah gelkhawm ding hi hang. Innkuan nuam hong piang leh vantung gam malep suak ding a, i pawlpi in phattuampih ding, innkuan phattuampih ding, i nupa phattuam ding, i tate in phattuampih ngiatngiat ding hi. Halleluiah. Innkuan nuam lo pen i tate mahmah zong tapong a bang huai amau zong nuamsa lo. Ei zong langpan nuam pian pah uh amau pen. Ahi na, nupa kilem lo ahih cianga i tate in zong zahtak nading bei ahih cianga i gen bangbang hong kilangpan kiaukiau thei mawk e tua pen. I nupa kithutuah ki-it ding pen thupi. Tua pen Jesu i lim laih zat, Jesu lim zuihna hi maw. Jesu etteh nuntakna hi na, i nuntakna sungah tuni in ah ka thukhupna dingin ah tapidaw kici buangin, piangthak innkuan kici buangin, ka pianthak zawh kum tua zah hi, Khristian ka suah zawh tua kum tua zah hi ci napi hangin ah i nuntakna sungah i tapidaw hihna pen tuni ciang dong zang thei loin, ki-itnate cilbawlin, ki-itnate khahkhia loin ah i kepkep lai ciangsiah innkuan hong nuam lo ding ahih manin tuni in ah, tuni mahmah panin ah innkuan hanciam ni, thu ngenkhawm ni, khat le khat ki-it ni, kizahtak bawlin kithupi sim leng innkuan nuam piang ding hang a, tua innkuan nuam piang leh kua met lo ding in ah, ei innkuan met in, innkuan in nuamsa in, i tate zong suakta in ah innkuan hoih bawl ahih manin ah tuni in ah i genna i sunsun Topa'n thupha hong pia hen la, innkuan nuam a lam thei ding, innkuan nuam a nungta thei ding Topa'n mimal khat ciat hong hopih ngiat ta hen. I vekpi in dingto in ah praise and worship te hong kahto hen la, phatna la sa in ah, tua khit tak ciangin ah Sia Nang Note i a kawlsing lim mahmah, a mazate, a malta makfek a lim mahmahte hong zuakte uh, tha pian leisak ziahziah in ah, hih ni cih mah tawh la san tua khit tak ciangin ah phatna i neih khit ciangin ah, lead pastor i thupha piakna tawh tuni hunte khak bawl hi ni ei. Praise and worship te khutbetna tawh mawk dih ni ei guai. Zang na phiang guai. Kawlsing zasan maw, leisak ni cih. Tua tak ciangin ah upate in ah hehpih takin ah, a kiangah zong khat le nih na na huhsak un la, zasan a lei lo, la lo phial in ah bangbang le vai khat peuh tawh ciah suak diam le ama piakkhiat nopna om leh zong, sumbawm koihsak hen la tua lai-ah khen ni. Tuate ciang mai Nipi ni ciangin ah i kikhop ciangin ah, Sia Nang Note ministry adingin a panpih nuam khempeuh antang ahi zongin ah sathau ahi zong hong pua un la, khatvei amau adingin ah mapang ni cih hih lai panin ah hong zawn nuam ing. Tuni-in ah i nuntakna pen a sia tawntung lo dingte hi hang. Halleluiah. Ei zong hoih ding hi hang. Tua mah bangin ei zong a sia panin a kikhelte i hih manin ah, hih Sia Nang Note ministry a beisa in ah, ka aw si om laitakin ah siate makaite va pai thei ahi zongin ah mapang den ding hi hang, thungetna phawk den ding hi hang cih tua hong pulak nuam ing in ah mai Nipi ciang antang ahi zongin ah sathau ahi zongin ah i neih leh va tawi ni in ah tua tawh amau ministry adingin ah zong mapang ni. Piakkhiat zawh ding i nei ahih leh den ciangin ah zong upate khat le nih in amau kiang mah ah sumbawm tawh hong na dinsak hen la i paikhiatna ah khe ni, khaici tuh ni. Tuni-in ah i sanggamte tua khaici tuh dawnin hong po ciangin ah ei bek lungdam lo ding a, thaman ngah lai ding a ngah vanah zong i lungdamna hong suak ding ahih manin ah i vei zahzah tuni-in ah zu ne nuam ah a ne kiom lo in ah a kikhawl thei lo bek ahih manin tuate adingin ah, mapang dingin ah Topa min tawh hong zawn ing ei. Phatna la sa in ah thupha piakna tawh i hunte zawh bawl ni maw. Ngaihtak lopi nong it a, ngaihtak lopi nong ngai maw, ko innkuan uh bang hi lel kai uh hiam? I phatsakna ding om lo, i letsakna ding om lo, Jesu ka Gumpa le ka Topa hi. Mong nei lo nong nei Topa Pasian, tuni-in ah tukha innkuan nipi kalte nuam takpi nong mangsak in, tuni-in ah hunte a pat pan a tawp dong nong zawhpih manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, tuni-in kote laizang ah om New Life Ministry te Topa, a thakin ah thupha hong pia ta in. Topa Pasian, nangma na semin Topa, nangma maban sungah kalsuanna sung uah nuntakna, leitung si le sate, zongsatnate kikhel nuam a, a om na tate Topa thupha hong piaksak inla, nangma vangliatna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Hih vision a nei Sia Nang Note innkuan le a sem a bawl a ngim a tawl mimal kim le a piakhia mimal kim a thakin thupha hong piaksak ta in. Hih vision in Topa, nangma tuuno laibu sungah min kibehlap in Topa, nangma vangam kikek nai ta hen. Hell meilipite kisusia henla, aw Topa Pasian, nangma tuuno laibu sungah min kikhum nisimin gumngah kibehlap a, nangma ompihna ngahna hong suaksak ta in. Aw Topa, na tate thupha hong piaksak in. Si le sa deihna zuihkhakna hanga amau i taksa tawh kikhel zawh lote uh Kha Siangtho in Topa, tuni-in a thakin hong khel ta in. Aw tuni-in a nuntakna uh nangman thupha hong piaksak inla, aw Topa, zakuh kammalte in Topa, nangma vangliatna tawh kidimin a nuntakna uh a lampha nuntakna thak a ngah tanu tapate Topa hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, tuni-in aw hih theihna mun panin phan zongin Topa, kisukkhiatnate in sepna bawlna khut le bante in thupha ngah henla, a leikha a nekha mite in ah zong thupha ngah in nangma kiang pana hong pai aw lungnop suahtakna thupha ngah a sanna uh suak ngiat ta hen. Tuni-in hih biakinnpi sung hi taleh, online panin hi taleh, Topa it in amah biak ding lunggulh a hong pai note khempeuh tungah i Topa Pasian in note hong ompih in hong kem ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in, note tungah ama nopsakna thupha hong tung ta hen. I Topa Pasian in note thupha hong pia in, note tungah a maitang hong tangsak henla, kalkhat sung tawntung na paina, na hawhna ciahna, na sangkahna, na mawtaw hawlna, na nung na mai, na vei le na takah i Topa ompihna le i Topa lamlahna nang tungah hong tung ta hen. I Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna in tu le tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha hong pia hen aw.